Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Мы сустрэліся зноў і працягваем знаёміць вас з вялікімі кінавідэафондамі нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Сёння вас чакае сустрэча з яркім, цікавым, самабытным чалавекам, музыкантам, этнографам, выдатным знаўцам народнай музыкі, мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам нацыянальнага акадэмічнага народнага хору Рэспублікі Беларусь імя Геннадзя Цітовіча, народным артыстам БССР Михаілам Паўлавічам Дрынеўскім. Прырода надзяліла Михаіла Дрынеўскага выдатнымі музычнымі здольнасцямі. Ва ўзросце 13 гадоў ён ужо працаваў кіраўніком хору калгаса «Труд» у роднай вёсцы Тоніш на Гомельшчыне. У 1963 годзе скончыў гомельскае музычнае вучылішча, а праз 5 гадоў беларускую кансерваторыю. Навучанне сумяшчаў з творчай дзейнасцю, працаваў з народным хорам вёскі Прыбыткі Гомельскага раёну, дзіцячым хорам палаца піянераў горада Гомеля. З 1973 года галоўны хармайстар, а 75 мастацкі кіраўнік дзяржаўнага хору Беларускай ССР. Михаил Дрынеўскі сфарміраваў высокапрафесійны нацыянальны калектыў, што спрыяла ўмацаванню аўтарытэту нацыянальнай музычнай школы. Акадэмічны народны хор пад кіраўніцтвам Михаіла Дрынеўскага прымаў удзел у шматлікіх міжнародных конкурсах і фестывалях, на якіх заваёўваліся ўзнагароды, дыпломы і любоў гледачоў. Михаил Дрынеўскі прафесар кафедры харавога дырыжыравання Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, заслужаны дзеяч мастацтваў, народны артыст БССР, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР, ганаровы акадэмік міжнароднай кадравай акадэміі. Узнагароджаны ордэнам працоўнага чырвонага сцягу, медалём і ордэнам Францыска Скарыны. Михаил Павлович, добрый день. Добрый день. Мы рады, што вы госць нашай студыі, і хачу пачаць адразу вось з чаго. Ваша працоўная кар'ера пачалася ў 13 гадоў. А як атрымалася, што ў такім юным узросце вы ўжо кіравалі хорам? Я і сам не ведаю. Мусіць, таму, што бацька, калі прыйшоў з фронта, дык ён прывёз з сабой губны гармонік. Вот, на ім іграў старэйшы брат Дзіма. А я быў чацвёрты, пасля Дзімы Коля, Володя, тым я. А потым бацька купіў такі маленькі аккордеончик, где-то четверть аккордеона. І ён перайшоў старэйшаму, а губны гармонік уже нам. Потым бацька купіў чуть большы аккордеон. Старэйшы брат зноў узяў яго пад сваю охрану. Ну, а нам перайшоў тут четверть. І я, ну, іграў, так сказать, на слых, што чуў. Радыё не было, электричества не было. Ну, знаете, такая далекая у болоте вёска Тониш. И когда Русак писал: «Не едь, мой милый, в Тониш, не заедешь, а утонешь». Дорог же не было, да. И вот я играл уже на вяселлях, меня уже запросили, играл на радзінах, на хрысцінах. И Георгий Моисеенко, ён быў заўклуба, быў клуб у нас уже тады ў вёсцы, прапанаваў мне, таму, можа, таму, што я і играл, вот хору аккомпанировать. Я не знаю нот, ничего, ну, пачаў з песень этих наших вясковых народных песен. Да. Як-то еще раскладывал на два, на три голосы, калі трэба было. Ну вот так і пачалося. Ну, я думаю, што тут не толькі справа ў тым, што музычныя прыродныя здольнасці, так? Тут яшчэ і ўпэўненасць у сваіх сілах. Вось вы ўжо тады задумываліся над тым, што дырыжыраванне можа стаць вашай прафесіяй. Не, зусім, так сказать, про это не думал. Во-первых, это была школа, учиться. Па-другое, гэта ж было сялянскае жыццё, яно ж патрабуе працаваць з цямна да цямна. І поле, лес, балота, сякера, піла, каса. Тым больш, што бацька любіў, каб мы такія, ну, устраиваў нам музычныя даже вечары. Хто першы пойдзе танцаваць, таму мог даже рубля даць. Да. А другому уже 20 копеек да, хватит. Да. После семи классов я где-то послухал, что есть музычное училище у Гомеле. Хотя уже мне тогда просили, запрашивали и ў Минск. Потому что я с хором своим вясковым первое место взял на конкурсе смотры. Наш хор, ну, я павінны поехать у Москву на Всемирный фестиваль моладзі і студентов, да. Ну, потом так зрабілі, что поехал Туровский хор, и павінны я з імі ехаць, і мне вышили сорочечку. Моя двоюродная сестра, она и зараз там маленький музей висит в вёсцы. Ну и мне места не хапіла, але ўжо у меня некая думка была, что трэба поехать у Гомель, выучить нотную грамоту и по нотам играть. А як бацькі ставіліся да гэтага? Тата? А бацька быў супроць. Ён от любіў настаўнікам, калі кім хочаш, настаўнікам, урачом, інжынерам, но больше ў яго чамусьці было настаўнік, самы паважаны прафесіі і ўрач. Ну так мои браты трое сталі врачами, а двое, я і малодшы брат мой, інжынер. Ён казаў, што ў бацькі было пяць сыноў, чатыры разумных і адзін музыкант. Гэта я. Михаил Павлович, вось сёння, дзякуючы фондам нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі, у нас ёсць такая магчымасць адправіцца ў падарожжа, пабываць на самых розных канцэртах з удзелам народнага хору. Ты не вылетай, сива зязюлька, из куточка сенажати. Голубы летят, на тебе глядят, хочут тебе узять. Ты не вылетай, молода девка, а из батькова двору. Поедут сваты, музыки играют, хочут тебе узять. А калі ўсё-такі бацька, ну, скажем так, прызнаў вашу прафесію? Ой, не скоро. Не скоро. Я уже кансерваторыю скончыў, працаваў я ўжо з хорам народным, тады народны хор БССР. І даваў канцэрт у Зялёным Лузе, там нейкае ёсць вышэйшае палітычнае вучылішча. І генерал, начальник вот этого училища, после концерта запросил меня: «Пойдем ко мне в кабинет, и там по чарочке, может, зробім». А я говорю: «Вы знаете, у меня ж тут бацька тоже приехал з вёскі на концерте. Так бери и бацьку зови». Ну, я позвал бацьку, мы, конечно, выпили по чарочке коньяка, приехали до дому. Вот. І тады бацька кажа: «Ты знаешь, Мишка, вот я зараз поверю, что и музыкантом можно быть и жить. С самим генералом коньяк пил». Вот так. Таким с гонором, таким, аж подрос. Михаил Павлович, а раскажыце, калі ласка, пра вашых настаўнікаў, пра педагогаў. Я лічу, што мне вельмі повезло. Калі я поступіў уже после 10 классов, класс попал Раисы Тимофеевны Красницкой. Спасибо ей, конечно, что она была и педагог, і як маці, і такая патрабавальная, сама такая мажорная, вся, голас шыкоўны. А Консерватории я тоже попал, тоже светлая память, к Анне Павловне Зеленковой. Вот эта патрабавальнасць іхняя зыграла такую добрую ролю, і я ім удзячны. Я прапаную зноў звярнуцца да нашых фондаў. Ой, не едь, сынку, ты сядзі дома, ды паслухайся ты майго слова, а сын мацеру не паслухаўся, асядлаў каня, сеў і паехаў. Это песня баллада, это про чалавека, які, можа, лепшай долі шукаў, не едь, сынку, маці ўгаварвала, сядзі дома, не паслухаўся, сваё жыццё згубіў, і маці далёка, і ён на чужбіне. А сваты былі зялёны дубы, а дробны пташачкі, яго свашачкі. Вот такая паэзія народная. Знаете, я заўсёды не мог мне слёзы заўсёды, да, даже сейчас. Прыгожа, але вельмі сумна. Геннадзь Іванавіч Цітовіч, магутная фігура ў беларускім мастацтве. У 1973 годзе вы у калектыве, які ён узначальвае, галоўны хармайстар на той момант дзяржаўнага народнага хору БССР. Скажыце, калі ласка, вось як вам працавалася разам? Якім ён быў чалавекам? Ведаеце, я думаю, што калі б я з Цітовічам не сустрэўся і калі ён не запрасіў на работу раней, я б, мусіць, і не быў бы ў народным, так сказаць, мастацтве. Я ўжо працаваў з капэлай трактарнага завода акадэмічнай. Разам з Шырмай мы выступалі на ўрадавых канцэртах. Шырму я ведаў раней, чым Цітовіч. Там я думаў працаваць у капэле. Але так здарылася, што на пятом курсе хор кансерваторыі сумесна з хорам радыё давалі такія адказныя канцэрты кожнай годы, ну, у філармоніі. Я як выпускнік рыхтаваў канцэртную праграму, дзе была твор Танеева, складаны двуххорны хор, такой сімфанічным развіццём, «По горам две хмурых тучи». Тады Роўда быў заняты. Твор это складана, ён, мусіць, ну, як так думаю, што не мог асіліць і в дзень канцэрта сказаў, што я буду дырыгаваць. А я ні разу не стаяў перад хорам, я хора не знаю, двуххорны хор, дзе хто стаіць, куды, і вот один хор, то другі, то ж трэба тоже ужыцца в эту справу. І ім же і мяне трэба разумець. Конечно. Раніцой на рэпетыцыі я не мог остановить ногу. Вот так она у меня стукала. Хвалявання, так? Конечно, да. Вечером после концерта на сцену заходит Флярковский и Геннадий Иванович. Нашли меня. Флярковский говорит: «Вы с тяжкого положения вышли с честью». Где-то он, наверное, кто-то ж подсказал, у якую я ситуацию попал. И тут мне Геннадий Иванович запрашае хармайстером. 68 год. Как раз я заканчиваю. И вот было уже 50 годов, як я ў хоры працую. Почти 6 гадоў я з Геннадзем Ивановичем пабыў. І я ад яго, яму вельмі удзячны, вы ведаеце, такое багатае вобразнае мысленне от народнай песні, тэкста, верша, что я, вот, насколько я мог, я лічу, что я добра тоже адчуваю, я ад яго этому навучыўся. Глыбіні вот этой вобразнасці на народнай і прыгажосці, там, знаете, там і разум, там і талент народа у этих народных песнях. Не то, что сейчас это однодневки песни, масс-культура, не знаю. Это такая короста на этом здоровом народном теле. У нашых архівах мы знайшлі запіс 1973 года, і разам з тэлегледачамі я прапаную нам узгадаць беларускую народную песню «Прадай, бабуля, бычка». Ага, да. Ой, да продай, бабушка, бычка. Ой, да продай, бабушка, бычка. Ой, бычка, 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 продай, бабушка, бычка. Ну, якога? Лысага. Ён у мяне лысы, лысы, ён памые вядры мясы, ён у мяне не благі, ён у мяне дарагі, яго не прадам. Ой, да продай, бабушка, бычка. Ой, да продай, бабушка, бычка. Картинка такая бытовая, народу даспадобы. Ён у мяне буры, буры, Заганяе свиньи, куры. ён у мяне рабы, рабы, Ён заўсёды каля бабы. Ён у цябе лысы, лысы, ён памые вядры мясы, ён у цябе не благі, ён у цябе дарагі. А колькі дасі? 30 рублёў, і годзе. Давай! Калі я быў прыдворным, Геннадзій Иванович быў мастацкі кіраўнік, ён это ўсё, так сказаць, узначальваў, рэпертуар шукаў, направляў. І я прыходзіў к ему: «Геннадзій Иванович, песня зроблена, артысты ведаюць тэкст літаратурны, ведаюць тэкст музычны, што вы хочаце наконт драматургіі?» Хотя у меня свои это тоже были думкі. Михаил Павлович, мы, калі рыхтаваліся да нашай праграмы, знайшлі вельмі шмат, спадзяюся, цікавых фрагментаў і з вашым удзелам. Музыканты, артысты віншуюць мэтра з юбілеем. Жоўты і блакітныя, а Геннадзька лучнікі. І нам падпявае. Выдатна, вы сябе пазналі ў кадры? Маладзенькі, чуб такі. Да, яшчэ ж, да, і круціўся. Геннадий Иванович любил эту песню. Где солодкий мед, там на целый год, а где кислый квас, там не будет нас. Говорил, да. Дае народ, а мы целый год не искай. Як лютый квас, там не буде нас. Скажыце, калі ласка, па якіх крытэрыях вы адбіраеце музыкантаў, вакалістаў у свой калектыў? Па-перше, жанчына была прыгожа такая, як вы. Так. О, Раз. іду. Уже рост уже не так важный. Ну, голос трэба. Инструмент каб быў. Адносіны то тоже. Памяць музычная. Много таких якасцей, якія патрабуе чалавек, які займаецца музыкай, спевамі, танцамі. Михаил Павлович, вы сфарміравалі высокапрафесійны калектыў, які ў 1983 годзе адным з першых у Савецкім Саюзе атрымаў званне акадэмічнага. А вось які стыль пераважае у сённяшняй акадэмічнай музыцы? У нас і быў, і ёсць, і пакуль я буду, будзе народны стыль. Таму што я такую клятву даў, што тою справу, якую пачаў Геннадзій Иванович, вот я буду прадаўжаць. Спадабаецца каму это ці не спадабаецца, але народны хор Рэспублікі Беларусь, які ўжо нацыянальны хор, без этого не можа. Дух беларускі, беларускі рэпертуар, ён будзе. І тады ён быў акадэмічны, нам далі не за стыль, а за ўзровень. Ой, детка, мне и так ладно. А я Валику, я вон полюбила, я Валечка, человечки купила, я Валика, душа ласковая, человечка притворяшки была. А коли я у папульки была, я кишенька у садочку цвела, начала я не посидела, А калі я ў матулькі была, я кішэнька ў садочку цвіла, нацвіла я ды пацвіла, з малайцамі ды паролі была. Вось, вяртаючыся якраз да хора, такое дылетанцкае пытанне. А як складаней спяваць у хоры ці ўсё ж такі саліраваць? Бо у вас такія салісты, імёны якіх, ну, прынамсі, яшчэ колькі дзесяткаў гадоў таму уся Беларусь ведала. Салістам кожны не можа быць, таму што для гэта трэба выдатны, выбітны голас. Вот. І не толькі голас, і я, як казаў, это музычная інтанацыя, тэмбр голаса, дыяпазон голаса. Вот як у нас народная артыстка Валя Крылович. Яна можа і ў падвале спяваць, і яна можа ў небесах спяваць. Пераходзіць ужо в другі стыль народны, акадэмічны, она уже соловья Алябьева высвистывает. Ведаеце, но это редкие экземпляры, Уникальные. Божий дар. Вот, да. А спяваць, добра спяваць, калі складана можа таму, хто хоча добра заспяваць і ў хоры, да Боженька не даў тых якасцей, якія трэба. А так, конечно, не дай Бог, один чалавек чуть-чуть не туды, это як мікроны добываць, знаете, у прамысловасці, чуть не туды, всё. Это у бочку мёда ложка дзёгцю. Михаил Павлович, вы ўзгадалі зараз імя Валянціны Крылович. А мы ў нашых фондах знайшлі вось гэты музычны запіс. Великое счастье иметь песню, что светло колисти на ноги вставляла тебе ў соловьиной колысы, береза листами изгоняла с души все напасти, як ёй припадала, не раз каб да болю не упасці. Ну, тут цудоўная песня. Ну, я тут уже для хора приложил тоже, наколькі мог, руку. А песня цудоўная, песня матчына так дзіўна. У Маладзечне вы пастаянны гость? Фестиваль, там же это поэзии беларускай песни, паэзіі, и песни, да. На жаль, не каждый год. В прошлом были, за прошлым не были. А хотелось бы, потому что ён так лічыцца больш як песенны народны. Вот. Але там народнага мало. Скажыце, калі ласка, Михаил Павлович, вось вялікі складаны калектыў, вы з імі праводзіце шмат часу. Якія святы, а якія дні будзённыя? Святы дзень — это выходны. Хоць адзін ёсць на тыдні? Ну, ёсць, конечно. І больше даже працавалі бы, але не вялікая сейчас справа в канцэртнай дзейнасці. Я кажу, што зараз канцэрт найти, як грыба зімой пад снегам. Для нас канцэрт — это тоже уже свята. Раней пры былым, ну, а ён не адзін там быў, Савецкім Саюзе, мы давалі па 170 канцэртаў у год. Вы музыкант, вы фалькларыст, этнограф. А вось артысты хора, удзельнікі музычнага калектыву, яны займаюцца пошукавай работай? Не, ведаеце, і калі так честно сказать, так спецыяльна не. Вот людзі, та же самая Валя Крылович, она вясковая жанчына. Яна то, что там чула, она привезла с собой. И также другая, и третья. Михаил Павлович, народны хор, які вы ўзначальваеце, ну, па-сучаснаму калі сказаць, гэта такі сапраўдны беларускі бренд, марка высокай якасці беларускага песеннага, народнага, фальклорнага мастацтва. Вы таксама бывалі з канцэртамі не толькі па Савецкім Саюзе, але ж, ну, далёка дзе і па-за межамі. Вось калі вы згадаць, у якіх краінах былі, як тамтэйшы слухач прымаў вас, прымаў беларускую песню? Белорусы с белорусской песней, с белорусской музыки, для них это экзотика. А ў якіх краінах былі? Ну, европейские можно лічыць, что все. Усе, наверное, так. да. Но мы были и в Корее паўночнай, мы были в Китае 2-3 разы. І асабліва там они таких же тембров не чулі. Ну, а такие тембры только есть у Беларуси, на Украине и России. Мы зараз паглядзім на экран і хачу ад вас пачуць, а што гэта за песня гучыць, на якой мове? Ариран, ариран, арариё. Ариран коеро номоканда. Нариго, косининин. Симни домоткасо альпюнанда. А пра што тут у гэтай песні? Красота А, природы, увогуле, Ариран. Да, асяроддзе. Ариран, да, Тое, што какая-то. навокал. Да. Народная песня корейская. Мы зрабілі апрацоўку. І гэта фестываль, прысвечаны Кім Ір Сену. Яшчэ Кім Ір Сен тады жыў быў. Паўночная Карэя. Паўночная Карэя, да. І вот солировала Лена Ромашкевич, заслуженная артистка Беларуси. Они восхищались, и специалисты, в этом голосу, вот, который она сделала под корейку. Имитация стопроцентное совпадение. И главное, что чистейшее произношение нам сказали, словесное. И такой колорит, вот, голос А глядзіш на кореянки. экран, прыгожая славянская Вот жанчына. она. Да, вот она. Хор складаецца з трох груп. Гэта харавая, танцавальная і аркестравая, так? Да. А колькі ўвогуле чалавек у хоры? Зараз каля сотні. Такую ж грамаду трэба ж арганізаваць. Это грамада заўсёды, знаете, комплект не быў стопроцентный. Маладыя дзеўкі То замуж. замуж. А бывает, что вакансии просто берем, як кажа, отборных и на выгляд, и на якасць. Настроение больше! А! Да, спасибо, да. У меня сейчас шикарный голос, певица Наталья Базаревич, девичья конюх. Хоры работа, четыре дзіцёнка народила, да. И То, она можа, я думаю, хутка ў хор прыйдуць. Як там будзе, но она сама вельмі патрэбна хору. Шыкоўны голас. Аркестравая група, вось пра іх раскажыце, якія інструменты, як фарміравалі, ці штосьці змянілася за гэтыя дзесяцігоддзі? Галоўнае, так сказать, мышечная сила — это баяны. Противовес для ласки — четыре скрипки. У нас есть флейточка, хорошая девочка, она еще учится в консерватории. И кларнет у нас есть, контрабас есть, ударные инструменты есть, цимбалы у нас есть. Ну, калі трэба, так і ражок есть, где что к чаму пануе, як кажуць. Да. Дудочки всякие есть, это, гармошки. Танцавальная група ёсць, але ж я памятаю, што ёсць такія цікавыя праграмы, дзе статычна хор ніколі не знаходзіцца, таксама рухаюцца. Ну, гэтая драматургія якраз і твора, і праграмы. Мы стараемся так рабіць, каб это выглядала як спектакль вясковы. Вёсцы і спяваюць, і танцуюць у перемешку. Яно і глядач это лепш успрымае. Так што вакальна-харэаграфічных кампазіцый вельмі много. У 2002 годзе за высокія дасягненні музычна-харавога мастацтва Дзяржаўны акадэмічны хор Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча быў удастоены ганаровага звання «Нацыянальны», прысваенне якога стала новым стымулам для далейшага творчага развіцця калектыву. Сёння Нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча пад кіраўніцтвам Міхаіла Дрынеўскага з'яўляецца прызнаным лідарам народнага харавога мастацтва ў Беларусі, сапраўднай творчай лабараторыяй, збіральнікам і захавальнікам нацыянальнай спадчыны беларускага народа, яго візітнай карткай на міжнародным культурным узроўні. Вось як пішуць пра вас. А ганарыцеся такімі высокімі дасягненнямі свайго калектыву? Ну а чаму не? Калі праўду казаць, так што? А праўда? Дзякуй Богу, што мы дараслі да этого. І мы думаю, што першы калектыў такое званне атрымаў нацыянальны. Як і акадэмічны калісьці ў 83 годзе, так і в этом годзе, у 2002 нацыянальны калектыў. А скажыце, хто-небудзь летапіс калектыву вядзе? Ну, специально не. Нейкія архіўныя матэрыялы, что-то? Не, ну что-то у нас там, насколько это можно. А няма часу гэтым займацца? Ну, За гэтым тэлебачанне будзе сачыць. Да, мне-то точно няма калі. Ад нашых кіраўніцтва граматы, падзякі. А гэта вот польскія граматы, і одна, і другая, і трэця. Шмат у нас за столькі гадоў, шмат усякіх дыпломаў, перамог. Мы з'яўляемся трижды лаўрэатамі гран-пры, это ў міжнародных конкурсах царкоўнай музыкі. Мы ганарымся гэтымі сваімі заваяваннямі. Якім чынам прыйшла думка да вас, што трэба ў рэпертуар узяць таксама і духоўныя спевы? І як да гэтага ставіліся вашы музыканты? Ведаеце, всякие были. Даже выказывали, а это не наше, а навошта это нам? Это не наш репертуар. Ну, але я зараз сам себе могу похвалить за тое, что я можа, где-то и скучаў по акадэмізму. І лічыў, что царкоўная музыка — это вышэйшы пілотаж і акапельнай спевы. Это у хоровой справе это самая высокая, так сказать, культура. Выросли у гранты. Это не просто. Это нашим народным голосам, жаночым асабліва, Трэба перастроіцца, трэба перанастроіць сябе, струны свои галасавыя і, можа, і мозговые, чтобы забыть народнасць, а молиться Богу. Солнце взошло над Полоцком, расцветала в Предславе Русь. Дочь князя Святослава прославит веру, развеет грусть. Полоцкая земля воссияла в славе своей княжны. Золотые купола над градом с верой воздвигла ты. Свет, устается свет на святую Русь золотых небес. Крест, Ефросинии крест, защити меня всуе сегодня, святый крест. Свет, пусть прольется свет на святую Русь золотых небес. Крест, Ефросинии крест, защити меня всуе сегодня, святый крест. Вы ведаеце, мы з вялікай і радасцю, і адказнасцю узялись за эту справу. І то дзякуючы Віктару Малых, музыкант з вялікай літары, мы многа працовак яго спяваем. І ён нам удзячны, мы ўдзячны, што ён піша апрацоўкі шыкоўныя. Это нелёгкая это праца, это вялікая праца і адказная праца. І вы ведаеце, мы лічым, што мы справились з этой вялікай тэмай. Вот это яго творчасць і наша сумесная нас так зблізілі, здружылі, што мы уже ад яго зноў чакаем что такое цікавае. Золотых небес крест, Ефросинии крест, защити меня всуе сегодня, святый крест. Свет, пусть прольется свет на святую Русь золотых небес. Крест, Ефросинии крест, защити меня всуе сегодня, святый крест. У творчасці вы звяртаецеся і да ваеннай тэматыкі. Самі нарадзіліся напярэдадні вайны. Скажыце, калі ласка, Михаил Павлович, а ці ёсць у вас успаміны пра вайну дзіцячыя, якія вось дагэтуль засталіся? І хто з вашых родных быў на фронце, хто ваяваў? Ну, па-першае, бацька ваяваў. Прыйшоў, дайшоў да Берліна, як казаў, ён мінамётчык быў. Да, говорит, што я з мінамёта аплёўваў Рэйхстаг. Да. Ну, а маці, нас уже было чацвёра дзяцей, пяты сын пасля вайны радзіўся, Грыша. Маці, я думаю, што ёй было яшчэ горш, чым бацьку на фронце у тылу. 3 гады ў лесе, ў балоце хавались. Михаил Павлович, я ведаю тое, што хор неаднойчы прымаў удзел у святочных канцэртах тут, у Мінску, на 9 мая. І вось я хачу, каб мы зараз ізноў паглядзелі на наш экран наступны фрагмент. Як аркестр плача. Это Эдуард Ханок, «Дорога партизанская». Ён пісаў для мужчынскага хору, а мы присоединили сюды і яшчэ жаночы хор. І ён эмацыянальны папаў, Эдуард, прямо у эту кропку. Ну, мне падаецца, што музыкант такога ўзроўню, як вы, гэта ўжо і грамадскі дзеяч. Ці дапамагае збліжэнню народаў музычная культура? Залатыя словы Мао Цзэдуна, што мастацтва — это залаты мост сяброўства між людзьмі. Думаю, што музыка не менш, а можа, большую роль играе, чым дыпламатыя. Сапраўдная музыка, она ж доходзіць да душы, да сэрца, да розуму доходзіць. І чаму ж не ўсхвалявацца, допустим, той же шыкоўнай музыкай Китая ці Европы, ці Россия. Музыка не мае межаў. Яе не мае межаў, да. І якраз вось пра тое, што музыка, яна здольная крануць душу чалавека, нейкія яго стрункі яго душы. І вось зараз на нашым экране якраз яшчэ адзін прыклад таго у выкананні хору. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет. Вот это наша девочка, Господи, шикарная душа. дай же ты каждому, Рената. чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня. Дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится. Дай же ты всем понемногу. И не забудь про меня. Михаил Павлович, вы прафесар кафедры харавога дырыжыравання Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Раскажыце, калі ласка, вось пра гэту вашу работу. Слово же сама консерватория. Ничего нового мы не изобретаем, а пользуемся тем, что есть, веками создавалось всем миром, всем светом. Учим детей, уже не детей, уже это взрослые люди, хоть молодые. Музыки, восприятию, главное, музыки. До людей донести вот эту богатство, вот эту прелесть, можно скрытное, так сказать. Надо самому быть не гостем. в этой справе. У гонар Михаила Дрынеўскага, ураджэнца Лельчыцкага раёна, раённым выканаўчым камітэтам прынята рашэнне аб правядзенні ў Лельчыцах рэгіянальнага фестывалю песеннага мастацтва «Гэты дзіўны спеў з глыбінь народных» на прыз Михаила Паўлавіча Дрынеўскага. У ім бяруць удзел калектывы мастацкай самадзейнасці, асобныя выканаўцы з 10 раёнаў Гомельскай вобласці. У 2009 годзе рашэннем Лельчыцкага раённага выканаўчага камітэта Михаилу Павловичу Дрынеўскаму прысвоена званне ганаровага грамадзяніна Лельчыцкага раёна. Мы ведаем таксама, што ў роднай вёсцы працуе музей, які прысвечаны вам. Ёсць такое. Вось. І ў школе, і ў клубе. А вось раскажыце, як вы ставіцеся да вось такога прызнання вашай творчасці? Ну, я не знаю, знаете, калі заходзіш, вот, а там што засталося ад бацькоў, і шкафчыкі, якія бацька сам рабіў, і інструменты, то там і аккордеончик, там і баянчик, там тканіны, там моя вот эта сорочечка, якую мне вышывалі у 57 годзе на всемирный фестиваль моладзі, студэнтаў, так яна засталася, ні разу не адзеваная, але для гісторыі есть. Ложак там стаіць, подушки стоят. Ну, вот такое. Все равно як зайшоў дадому. Вось мяне яшчэ зацікавіла на прыз Михаила Павловича Дрынеўскага. А які прыз уручалі? Там не один прыз. Там много, але галоўнае, так сказать, першае месца альбо гран-пры, ну, это уже самым лепшым выканаўцам, альбо солісту, альбо ансамблю, альбо хору. А так раён, конечно, спасибо. Дзякуе ім, дапамагаюць. А мы зараз, вось, седзячы тут у нашай утульнай кіназале, прапануем завітаць у ваш музей. Глядзім на экран. Калі ласка. Дзень усім, хто да нас прыйшоў. Рады мы вітаць дарагіх сяброў. А хто так подводить? Мы рады бачыць вас на нашай зямлі. Прыміце ад нас хлеб наш і соль насушны. Дзякую. Ну, не чакаў, ей-богу. Я вспоминаю, гляжу на Надю, вспоминаю 50-е годы. Якім тады ён быў? Ой, худенький, маленький, молоденький. Маленькі сіньокі такі. Веселенький паренек. І ўжо спяваў. Ох, играл, спевал. Да. А часта бываеце на радзіме ў Тонежы? Не, ну, один раз точно на Пасху. К родителям, на могилки. Михаил Павлович, і такое традыцыйнае бліцапытанне для герояў нашай праграмы, гасцей нашай студыі. Ваше любимае месца ў Мінску? По молодости, так любимое место у меня было, конечно, летом. Это озеро Комсомольское, там, где можно было покупаться. Вот. А зараз, мусіць, любимое место все равно застаецца праца. Михаил Павлович, што стаіць на другім месцы пасля працы? Ці не памылюся, калі скажу, што адпачынак? Ці ёсць на яго час? Ведаеце, я як-то без адпачынку пражыў всё жыццё. Як? А вот так, вот так. По молодости каникулы — это вёска. А вёска ж Праца. Праца, толькі праца. Это калгас, это бацькі, это тетки, дядьки. Ни одного дня, и даже в выходный день, в неделю, як быццам грех працаваць. Ну, а кажуць, працаваць не грех. Працавалі, працавалі. А чтоб я чакаў какого-то адпачынку, вот, адпачну, ці што, мне такого у прыродзе няма. Беларуская кухня. Якія самыя любімыя стравы? Дранікі. Ці водзіце вы аўто? Не. Только 30 километров я проехал, и все мое авто кончилось. А правы былі? Были, но не ведаю зараз, дзе яны. Хто вашы сябры? Гэта творчыя асобы з іншых нейкіх прафесій? А мне, калі чалавек даспадобы, мне уже профессия не цікавіць. Мне Галоўнае чалавек. Чалавек галоўнае, да. Вы шчаслівы чалавек? Думаю, что да. Чаму я так адказваю, што вот калі б мне пачаць жыццё знова, так сказать, ну, це мусіць, я пайшоў бы по тому шляху. Я без песні, без музыкі не магу. Міхаіл Паўлавіч, я удзячна вам за добры настрой, за вельмі цікавыя ўспаміны. Ад імя ўсёй нашай творчай групы я хочу пажадаць вам, каб быў час ці працаваць, ці адпачыць. Вы самі для сябе выбераце, што на гэты момант самае галоўнае для вас. Здароўя, творчасці і яшчэ не адной сустрэчы на канцэртных пляцоўках і нашай краіны, і, магчыма, і ў замежжы. Дзякуй. На сцэне Нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Генадзя Цітовіча. Мастацкі кіраўнік, народны артыст Беларусі Міхаіл Трынеўскі. Белорусские девчаты, добрые женочки, женочки. Паважаныя тэлегледачы, мы былі рады новай сустрэчы з вами. Рады былі ізноў прыадкрыць для вас вялікія кінавідэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Калі у вас з'явілася жаданне набыць відэаматэрыялы для ўласнага архіву, калі ласка, звяртайцеся да нас. Дасылайце свае прапановы, каго б вы хацелі ўбачыць героем нашай праграмы. Пакідайце свае пытанні на нашых старонках у сацыяльных сетках. Да наступнай сустрэчы! Ой, дзякуй, мае подружкі, за суружаліка, што вы маю галоўку красиво прибрали, прибрали мою головку, як макаў цвяточак. Цвети, моя головка, последний денечек. Народная песня — гэта наша духоўная гісторыя, наша святыня, наш корань. З вусна ў вусны, ад сэрца да сэрца праз многія сотні гадоў прыйшло ў сённяшні дзень гэта дзіва. Збіраецца разам усё лепшае, што ёсць у скарбніцы беларускай нацыянальнай музычнай культуры. З жывапіснай песеннай вёсачкі Вялікае Падлессе, што на Брэшчыне, забіла гэта жыватворчая крынічка звонкага, чыстага шматгалосся. На аснове невялікага падлескага хору ў 1952 годзе і быў створаны дзяржаўны народны хор. Душа і арганізатар калектыву Геннадзь Иванович Цітович, харавы дырыжор, фалькларыст, этнограф, вялікі знаўца народнай музыкі. Бадай не знойдзецца на Беларусі такога куточка, дзе б не пабываў ён у пошуках новых запісаў, новых талентаў. З першых жа выступленняў гэты прафесійны калектыў стаў захавальнікам старой народнай песні і народнай музыкі, своеасаблівым паўпрэдам нацыянальнай музычнай культуры. З 1975 года і па сённяшні дзень хор узначальвае мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор Міхась Паўлавіч Дрынеўскі, народны артыст Рэспублікі Беларусь. Уменнем стварыць новыя творы, беражліва захоўваючы іх народную аснову, вызначаюцца пастаноўкі балетмайстра, заслужанага дзеяча мастацтва Беларусі Васіля Варановича. Пастаўленыя ім танцы служаць узорам творчых адносін да фальклору. Народная творчасць па прыродзе сінтэтычна. Песня суправаджаецца рухам, танец быццам нараджаецца з песні, а абрады гэта сапраўдныя тэатралізаваныя дзеянні. Хору імя Цітовіча 50 гадоў. 5 дзесяцігоддзяў гэты славуты калектыў дарыць нам свята. Над крыніцаю. Продає, жонка машині дай, ай, жонка молодца, вот так парилася. Оп! Оп, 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 оп. Горою калина, под горою калина, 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 красавица Маша, калина, калина, калина. Калина, муравей, тяче, нясе, муравей, нясе, на дзявочую красу, на дзявочую красу, нясе, была маці одна дачка, да і тая самовольница, як пайшла да віру вады браць, і яна вады не набрала, каля віру скакала, ды ў віру скачыла, ой, віру, ой, віру, як жа мне цябе назваць, ці назваць цябе зяцем, не заві ты мяне зяцем, заві мяне патапанічка, зялёненькі муравейнічка. Звучок. Раз, два, три, четыре. Держать, держать! Уход! Уход! Еще дальше. Вырой, вырой, гуси. Раз, два. Тут вялікі такі накал. Ну, але он не павінен быць где-то уже на неком-то пределе. Калі ласка, еще разок, Маша, ходи сюда. Первую ноточку тоже аккуратнее возьми. В самом начале. Следите за собой, следите. Я всю ноченьку не спала. Ох, всё думушку думала. Каб я имела крылышки, ох, подняла перушки, поднялась, полетела. У свою стороночку, да родимой мамашки. Ночи мои, ночушки. Они Не пришла Валя. У меня все дочки тут. Одна же у меня. То моя, все мои. Одна у нас, одна у Минска. Все на месте. Одна в Пинску. Ну, что тебе начинать? Не говорит. Лилия Ивановна. Ну, нам же не сказали еще. Рано, по-моему, правда? Ты не говоришь про то, что вам сказали. Шумят вербы, коля врыбли, что я посадила, ей казаченька, что я полюбила. Не. Мой. А теперь на секунду на малую поведите. О, и игра, правда? Купала, купала, де ти ночевала? Купалочка, купальная ночь малая, ды доленька, на чавуночку, туга на краёчку. Ну и хорошо. Купальская, купальская ночь маленькая, ды вдоленька. Только так, а лучше фасоль себе надо. Смотри, центр по времени. Мне кажется, вот так. Маргонская кадрила. А я спокойно, да? Тра-та-та-та, быстро играет, да? Ты стоишь как пугало такая. Пошли выход. Там, пам. Уйди оттуда, малой. Что, пойди погуляй, пока там. Раз, два, три, четыре. Теперь обратитесь. Общайтесь немножко. Ничего никто не будет портить. Это концерт, где должны быть настроение. Это работа. Это работа, черные камни. Так вот я требую, что если будет на репетиции, так не будет на концерте. Запомни наши правила. Тогда репетиции не нужны, тогда только концерты будут. Всю жизнь. Одни концерты. И повороты, все, что ты делаешь. Но, что Володя сделает? Хорошо, ну пусть Володя. Нет, ну сделает. Ну, хорошо, все, переодевайтесь. Шевченко. Да. Ну, молодой хлопец. Ну, вот, когда уже под пенсию дело будет, тогда я тебя освобожу. Каля лесу и туман, туман. Струны его души. В этом году исполняется 50 лет творческой деятельности народного артиста Беларуси, лауреата Госпремии Республики Беларусь профессора Михаила Дриневского. Солидную дату отметить сегодня грандиозным концертом на сцену Белорусской государственной филармонии выйдет Национальный академический народный хор Республики Беларусь имени Титовича, которым Михаил Павлович руководит с 1975 года. За несколько часов до начала концерта мы приветствуем его у нас в студии. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Михаил Павлович, примите наши поздравления. Такая дата, повод серьезный. И расскажите, что же такого грандиозного будет происходить сегодня на сцене филармонии? В основном белорусская музыка, песни, танцы, инструментальная музыка. Все в исполнении именно хора Титовича? Или будут какие-то приглашенные? Не толькі. І, ведаеце, можа, адрозніцца будзе тым, што у канцэрце будзе больш гучаць беларускіх народных песень у маёй апрацоўцы. Вот это так як 50 гадоў я працую ў хоры. Вот і вырашылі такое адзначыць гэту лічбу. Ну, для працы это немалая лічба. І Захлеўны будзе гучаць, і Наскоў будзе гучаць, і пакойны Буднік Володя, і царкоўная музыка будзе гучаць. Так што я думаю, Разнообразие такое да, большое. Нейкі цікавасць праяўляюць гледачы, таму што ўжо ў касе білетаў няма. Думаю, што зала будзе поўная, і они атрымаюць, думаю, што веру, што асалоду. 50 лет в хоре и 43 года вы ему руководите, если мы не ошибаемся, да? Да, 7 гадоў я быў 5 гадоў хармайстрам, каля 2 гадоў быў галоўным хармайстрам, а потым пасля ухода Геннадия Ивановича я стал мастацкім кіраўніком. Как изменился хор за это время? Потому что, ну, столько времени прошло, все в динамике развивается. Как изменилась сценография, репертуар? Образы артистов, опять-таки. Не, конечно, жаль, что человек мае, так сказать, моду стареть. Тоже мне, да, моду нашли. Зараз такім, калі параўноўваць з тымі людзьмі, артыстамі, як я прыйшоў, і зараз, конечно, хор малады. Тады арганізаваў Геннадий Иванович са спевакоў са сваёй самадзейнай хору. Это Вялікае Падлессе, каля Баранович, як вёсачка была. Ну, а зараз моладзь прыходзіць, заканчивает вышэйшы институт культуры, консерватория, музычные училища, все молодые. А внешне стараетесь ли соблюдать какие-то традиции в костюмах, опять-таки, в какой-то в подаче материала? Конечно. И асабліва много костюмов у балетной группы. Даже танцев много, что не танец, балет. Девчата и самые хлопцы, мужчины хора, конечно, они трошки беднее на эту справу, потому что Может, это и правильно? Не, ну, конечно, да. Балет же танцует, трэба передохнуть, а что не танец, так на новый костюм, новые строи, альбо Западной Беларуси, альбо Усходней, альбо какие-то, так сказать, танцы другой краіны есть. Это все учитывается, все робіцца. И балет на костюмы богатый. Ну, понятное дело, вы уже сказали, что в основном хор-то молодой, а есть какие-то семейные династии в хоре? Родители, Есть, дети? есть, и дети есть, и сколько уже на пенсию поуходило семейные династии, и зараз ствараюцца яны, і вы ведаеце, это вельмі добра. Это я ценю. И детки с нами Дети. Ездят в командировку, асабліва, калі летом. Ну, чаму? Едет, и так, живет из-за кулис, глядит. Актерские И дети, потом после бацькоў становятся тоже артистами нашего хора. А вот, кстати, есть же такое известное изречение, что на детях известных родителей природа отдыхает. Вот как вы скажете, дети талантливых родителей тоже талантливы? Ну, знаете, бацька спяваў і добра спяваў. Бацька такой мастеравіты, ён рукі з таго месца у яго Коль трэба, так. былі, да. Ён любую справу мог. Я заўсёды думаў, што калі б яму была магчымасць вучыцца, ён быў бы цудоўным інжынерам. Але ж ён сіратой астаўся, калі быў маленькі, у 10 гадоў. Вот. І так вот постигал все, так сказать, своим природным талентом. Вы уже сказали, что дети ездят с вами везде. Понятное дело, гастролей много. Что нравится зарубежному зрителю за пределами Беларуси? Какие белорусские песни подпевает вам? Ведаеце, каб падпяваць, трэба знаць. Ну, можа, якую-то такую Может, хоть пританцовывает, знаете, в такт. Як такая уже шлягерная песня «Тече вода ў юрок», можа быць, так сказать. Але для іх цікава тое, што такімі галасамі народнымі спяваюць только тры краіны: это Россия, Украина и Белоруссия. Даже прибалты этим не володают. Звукоизвлечение такое специфическое. Конечно, да, это голос, и для них это экзотика. Они даже заглядывают у рот, а что там, может, машинки какие там устроены, понимаете? На протяжении стольких лет хор имени Титовича держит марку, и, ну вот, в наше время это не так уж и легко. Кто-то в коммерцию как-то уходит, скатывается. Это тоже осуждать сложно. Как вам удается быть и на плаву, и в то же время сохранять вот эту традиционность свою? А ведаеце, мусіць, это і любоў да песні, і любоў да людзей. По-другому тут ничего. Ведаеце, что в коммерции люди идут где-то копеечку зарабіць. У нас зарплаты невеликие. Люди это тоже такие мусіць от природы. Без песни не могут, без танца не могут. И я такие самые. И вот я думаю, что любовь и до песни, и до людей, и вот и робіць этот союз людей, які не за грошы працуюць, а за мастацтва сваё За призвание, нацыянальнае, за призвание. Скажите, вот мы считаем, что вы возвели, да это и общепризнанный факт, вы возвели народную песню в абсолютно новый ранг. И вы уже сами сказали, на этот концерт все билеты раскуплены, на ваших концертах всегда многолюдно. Вот что для вас является в вашем репертуаре самым дорогим? Или какое-то такое особое выступление, которое Может быть, запомнилось да, больше или всего? Выступление какое-то особое есть, которое в памяти осталось. А канцэрты, они заўсёды для артыстаў праздник, это свята. І адрозніваць які-то канцэрт ці цяперашні, ўчарашні, ці прошлогодний, тут я заўсёды застаюсь довольный. Вот этими. И люди, они отдаются по-другому, чем на репетиции. Знаете, выйти на сцену, это хочется, асабліва дзяўчаты вот этим якасцямі это адрозніваецца, быць прыгожай, каб спадабацца і слухачу, хто слухае, і гледачу, хто глядзіць. І дзякуй Богу, што канцэрты праходзяць на высокім мастацкім узроўні. Не родилася, баба не мила, куда меня темная ночь занесла. Спасибо вам огромное. Пускай сегодняшний концерт вам точно запомнится, потому что дата очень знаковая, значимая. Вам долголетия творческого, жизненного долголетия, по-прежнему вот этого вот блеска в глазах и любви к своему делу и к людям. Да и народной любви по отношению к вам, к вашему хору. И пускай все дело процветает и развивается. Спасибо. Дзякуй Богу. Так хочется нам тоже. Напоминаю, что у нас в гостях был Михаил Дриневский, художественный руководитель и главный дирижер Национального академического народного хора Республики Беларусь имени Титовича. Ну и, конечно же, мы не можем отпустить нашего гостя без сладких подарков. От партнера нашей беседы кондитерской фабрики «Коммунарка». Обязательно попробуйте этот вкуснейший шоколад. Пригодится на все случаи жизни, тем более на праздничный Это стол. для вас, Михаил Павлович. Угощайтесь. Дзякуй. Ну, Угощайтесь, и пусть Это вся жизнь будет сладкой. Сладкой и сладенькое. А я найду приятной. что-нибудь горькое еще. Все непременно. Мы благодарим нашего гостя за встречу, идем его провожать и вернемся в студию буквально через несколько минут. Глаза. І шэпчуць дрэвы аб любві, калі цябе я сустракаю, пра нас спяваюць салаўі. І са сэрца наша на далонях, і вечнасць у тваіх вачах. Цябе я зранку сустракаю, а потым мару па начах. Заря. Часам часок, на мінутачку, што я табе раскажу, усё раскажу, а хацела ж мяне мая мамачка, Усіх імёнаў на зямлі у нашых сэрцах назаўсёды застануцца імёны тых, што не вярнуліся з вайны, герояў, што салдатамі завуцца. Ни просвета, ни зорки в вышине. Як сонца ад самай калыскі, вобраз любімы, родны і блізкі. Мама, матуля, чароўнае слова, песняй ласкавай гучыць на ўсіх мовах. Ты жала ў полі, дзяцей гадавала, пра лепшую долю прыгожа спявала, ды верыла ў шчасце, што ходзіць па свеце, ды шчасце забрала ліхалецце. Маці, мама, матуля, цябе Маці, мама, матуля, на шыю хадзіла Маці, мама, матуля, ты каханне зямнога жыцця. Ты святая Мадонна, ты трымаеш жыццё на руках. На фронце была ты, сястрой салдаце, няволі байцоў ратавала ты. Жыццё зацягнула балючыя раны, ды гора прыйшло пахаваць кахана. Маці, мама, матуля, Маці, мама, матуля, на шыю хадзіла Маці, мама, матуля, ты каханне зямнога жыцця. Ты святая Мадонна, ты трымаеш жыццё на Накрылі свята, сталы абрусамі, і пахне ў хаце вясной і вінамі. Матуля, матуля, я ўнукам спяваю. Маці, мама, матуля, Маці, мама, матуля, на шыю хадзіла Маці, мама, матуля, ты каханне зямнога жыцця. Ты святая Мадонна, ты трымаеш жыццё на руках. Матуля, матуля, штодня ўспамінаю тваю калыханку я ўнукам спяваю. Десь там і врода, а врода дівоча шкода, в рум'янці така сила, що всі квіти погасила. Без прыпева, ну зусім не кірмаш. Дык зараз беларускія прыпеўкі заспяваюць вам дзве дзеўкі. Сустракайце! Не хотели уходить, не хотели браться. А для публікі такое трэба ж старацца. Моя любая Анютка, что ты мне не говори, с тобой я 32 долго лишь полторы. лясніцы, пад гукі гулкія завей, зіма прынеслась, чараўніца. Вароты скрыпяць, марозы шумяць. Ой, рана, рана, марозы шумяць. Ой, стомы на працы і дома. Нясіце заўсёды гульнёвы настрой, Каб дзеці смяялись. Каб все мы яднались На радость, на шчасце, добро и любовь! Стоп, стоп, ребятки, ну кто же, ребятки, кто там? Цы, кто там пунктирный ритм? Там ровненький ритм, да? Случайно ошибка, да? Ха, ци, зависла нота того. Там ровненький ритм, все. Точно идет. Раз, там, пам, пам, пам. Да. Ха, ци, малюся. Все ровненько. Ну. Ну так, ну, взрослые не по-детски делать, что тембры, вот найдите все же, а, верхние голоса. Ну, немножко по-детски. Да и что там, что? Вот, пожалуйста, думай. Увися, понурия. Спасибо. А почему опять берется дыхание? Где они стояли? Ну, там, где хати, мы все здесь сестре. Так уже нет, в отсюда нет. Здесь мы сестра, я не только ставила. Там тоже Всё, не берем, все идет восьмым. Надо уважать авторов, особенно живых. Мертвым уже претензий не предъявит, а живой скажет, что же вы делаете. А Курьян еще живый. Да, Там тоже идет, да. не берем. А ты предупреждай. По ходу девоньки, мальчики, да, тут не берем, не берем. Немножко перетягиваете перед форте. Перед форте. Короче, снимите вот эту восьмую. Песни и Там-пам. Лучше больше паузу сделать смысловую перед форте, а потом вздрогните. Если отсюда где-нибудь можете взять, где удобно, или отсюда. А давайте сразу вторую, маленькую. Пожалуйста, пожалуйста. Второй куплет, потом. Молюся свободному ветру, вихуры, что летает лужкой от краю до краю и пасись, увыся понурые муры у комина песни играет. Молюся я небу земли, простору могутному Богу, вся свету молюся во всякой пригоде, во всякую пору. За родный народ. А попробуй еще по-сиротски. Без звука, можно тише. Не за родный, за родный народ. По-сиротски, пожалуйста. За родный народ. А еще только не дать. За родный народ. А теперь родный поставь хотя бы 3 «Р». За родный народ. За родный. За родный народ. За родный народ. За родный народ. Ну, и отдохни, и отдохни, народ пусть, а ты отдохни. Еще за родный, с болью, материнской болью. За родный народ. Только Беларусь, это самое главное слово. Молюся за народ Беларуси. Больше выразительно, да? За род. За родный народ. Беларуси. Еще за Беларуси. Там что, 7/4, да? Бело, да, бе. Беларуси. Вы под нее. Нет, это не главное. Вот там Беларуси. Чуть коснитесь нежненько, нежненько коснитесь, ребятки, да? Пианиссимо. Беларуси. Бе. Беларуси. Вот и все. За родный, душой спой, пожалуйста, за родный народ, хорошо. За родный народ. И вторые сопрано. Ваша нотка? Та, нотка ре ваша. Та, что, не попадаете? За родны. За родны народ. А чего либо не убрали? Чего либо не убрали? Где? Алюся. Это как отдельно. Так, ну, Что, что? Говорит, там боевики вот. Так это английский могут быть. Тут же не молюся, так поется. Конечно, либо надо убрать. Да. Молю. Тогда тоже остается. И растворитесь, и растворитесь. Да. Пойте с паузами. И немножко перетягивайте, это все пауз перетягиваете, в перетягиваете до восьмерки. А лучше в этой паузе смысловой додумать, а что, а чего я хотел. Потому что каждое, главное, слово, интонации слова сказать, это очень важно. Есть труды большие. Мне Можейка даже хотела дать, может, слышали такую Можейку Зинаиду? Да? Вот мы ее в январе месяце похоронили. Было ей 80 годов. И ее учитель, у кого она защищала докторскую диссертацию, Гиппиус такой, какие хорошие труды о значимости интонации слова. Это очень важно. Я думаю, что, может, уже где-то есть в библиотеках, поинтересуйтесь. Или если я найду, я обязательно вам через вашего Вячеслава, Олеся Вячеславовича передам. Это очень и очень важно, чувствовать интонацию слова. Вот это что, за родный народ. Можно так, да, и крикнуть за родный народ. А вот молюся. Тут даже форт, оно не потому динамическое, такое крикливое, оно душа болит. Это форте, да? Оно есть здоровое форте, а есть больное форте. Как и люди, и песни тоже такие есть. Как и люди, у каждого свой характер, у каждого своя особенность. Вот это угадать, что хотел автор написать, или народную песню. Вот вы даже уже и похороводили эту песню, скрестили одно с другим, с третьим. Хорошо, смотрибельно, слухается хорошо и смотрится хорошо. Вот это очень-очень важно. Не просто изображать звук, извлекать, а как его извлечь, где чего его извлечь, это очень важно. Одна песня требует притопа, а другая, извините, свято. Относитесь к народной песне как к живому существу. И это народный памятник. И я всегда не возмущаюсь тем обробщикам, я так бы их назвал бы, которые уродуют белорусскую песню или русскую, так называемую обработками. Когда там вытравить душу и непонятно, что это за песня, откуда она взялась и что такое. Да, песню можно обогатить, ее можно приукрасить, как невесту, но издеваться над песней, над народным памятником, над мудростью народной и достоянием, это непозволительно. Хочешь, раби сам, как Маяковский говорил, товарищи поэты московские, не делайте под Маяковского, делайте под себя. Михаил Павлович, мы вельмі дзякуем вам за то, что вы смогли знайти час прийти до нас на наш, так сказать, то есть мы пришли на ваш мастер-класс, а вы приехали до нас у Гродно. Таму вялікі вам дзякуй. І мы бы вельмі попросили для гісторыі, калі ласка, продирижируйте нам еще раз эту самую «Мне Богом дадена Родина». Якраз у нас есть эта срочка. Калі можно. Я хочу сказать, что я, конечно, когда-то я слышал ваш невеликий хор, вас еще не было. Некоторые из вас на первом курсе, да, некоторые на втором курсе, девочки, так или нет, мальчики? Я сегодня очень доволен тем, что я вас услышал, что я вас увидел. Совершенно другой организм, другой инструмент. И приятно, что вы это с удовольствием делаете. Вот это главное. И то, что вы ищете, и так, и так, и так, разножанровость вот это, конечно, это уже называется творчество. И вы вот творите, и я надеюсь, что вы еще не то сотворите. И опять-таки очень приятно видеть, потому что говорят, что такое лицо, глаза, это отражение души человеческой. Донесите даже, каждый зритель поверил вам то, что вы говорите, что вы это ними, как перед мамой, как перед Богом, это вы говорите исповедь какую-то, мне Богом дать родить. Почему я даже говорю, девушки, если интонационные такие, если чувствуете, кто с вас, плаксивость уберите здесь. Тут нет слез. Это благодарность Господу Богу за то, что... Да. Говорят, что когда Бог делил участки страны, тому дал Америку, тому дал Англию, тому дал Украину, обошел белорусов, белорусу ничего не дал. Ну и он приходит к Богу белорусу и говорит, что же, Господи, ты же меня обидел, ничего же не дал. Он говорит, да, после поглядел свой Талмуд, да, действительно, тогда бери мой надел. Он отдал, Бог оставил Беларусь себе, а коль еще Беларусь не попал, он отдал Беларусь, отдал Беларусам. Так что мы самые счастливые, наверное, люди в Беларуси. И где-то внутри горделиво это. Не показывайте, а внутри достойный горделив, пожалуйста. Мне Богом дадено родила, и отобрать я не по стратам смерти не отжима, тым, кто жируе на мане. А что на мане? У вас что? А я бы имел отвращение этой, кто жирует на мане. Скажите, вы за кто жирует на мане до конца, а потом не буду так делать. Не угасайте, да? На мане. Еще разочек. Мне Богом да. Мне Богом дадено родила, и отобрать я не по страхам смерти не отжима, тым, кто жируе на мане. А терцию почему поете, девоньки, кто-то? Да, да. Нет. Мне Богом дадено родима, и я зарушаны душой, зяе озерными очима, зяе житцовой тишиней. Мне Богом дадено родима, знов я за маму повторю, мне без яе жить немагчыма, без Беларуси я памру, мне без яе. Тут снял, а туда эхо пошло. Без Беларуси. Без Беларуси я. И будьте внимательны. Спасибо за то, что они по-новому увидели проникновенно текст. И текст этот, и музыкальный текст. Спасибо огромное. Я думаю, что это произведение будет всегда в нашем репертуаре, правда? Спасибо. Возможность, чтобы вы к нам приезжали, потому что музыкально то, что мы им можем, мы им даем. Но вот ваш опыт, глубина вашего таланта и, в общем-то, общение с вами им дает, может быть, значительно больше, чем какое-то другое профессиональное занятие. Поэтому, как только возможность будет, мы всегда будем счастливы, в общем-то, воспринять. Маленький фрагмент любого произведения, это вот то, что сегодня успели сделать. Но если что-то у меня появится какое-то интересное произведение, обязательно вам. Спасибо. Его. А мы очень любим произведения, которые мы сделали вот это какое-то... По садочку хожу. Нет, нет, по садочку нет, не по садочку. А, Марина. Ночушки. Давно ты хотела была. А, да? А спойте? Уже устали, да? Ну я... Помните, там есть, это тоже находка. Это есть два коризны, есть батька Владимир Иванович, а есть Владимир Владимирович, сын композитор. Батька поэт, а сын композитор. Но батька так любит музицировать. Написал такую эту темочку его. Давно в той хате не было, и она до конца. А я взял трошка освежу ре мажор, поспели яблоки уже, и она засверкала совершенно по-другому. А оставить си миноры, вот, поспели, они уже псовяли эти яблочки, а ре мажор сразу засветился. Чуть-чуть это искусство, чуть-чуть, вот есть хорошо, чуть-чуть не хватает, плохо, понимаете, чуть-чуть. Она, народ слушает, даже вот музыканты настоящие, кто первый раз слышал, и все ему нравится. Она как народная песня, да, ничего там никаких пендрошек нету. Вот. И хорошая ностальгия, так сказать, по хатце, там, где ты родился, где наша, к сожалению, все куда дальше, все больше и больше. И яблочки висят, и никому не потребны, и хатка уже похилилась. Ностальгия, да, по тем местам, где откуда мы вышли. Спасибо. Спасибо. Вы придете на концерт, у плечи мне гребнете, хорошо? Доброе утро, это студия хорошего настроения. С вами вместе этот день встречают Дмитрий Кохно и Саша Каштанова. Как и обещали, это утро мы начинаем с рекорда. Сегодня студия хорошего настроения зазвучит 9 десятками голосов. Но это чуть позже, а пока с удовольствием поговорим с нашими гостями. А это, друзья, пока не в полном составе, хор, Народный хор Республики Беларусь имени Титовича. Художественный руководитель хора, народный артист Республики Беларусь, лауреат государственной премии, профессор Михаил Павлович Дриневский, артистка хора Национального академического народного хора Республики Беларусь имени Титовича Наталья Мельник, артистка балета Мария Никифорова и артист-музыкант Национального академического народного хора имени Титовича Дмитрий Гвоздик. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ох, все прочитал. Такое чувство, что и в хор немного устроился. В полном составе хор имени Титовича — это сколько человек? 132 одинки. И вот 132 единицы хора все как на подбор поют или нет? Не только. Больше поют, меньше танцуют, а еще меньше играют. Самая великая группа – это хоровая. Так, самая большая хоровая. И вот те 90 человек, о которых мы сегодня с Сашей рассказываем все утро, это как раз-таки 90 солистов хора. Можно так лечить, да. Потому что люди все талантливые, с добрыми голосами, музыканты, закончившие музыкальную академию нашу, танцоры тоже все имеют свои профессии, с высшей эдукацией. Так что только фантазируй, находи, так сказать, пищу, и люди справляются великолепно. Но я понимаю, судя по всему, Михаилу Павловичу фантазии хватает для того, чтобы вам было чем заниматься круглый год, да? Конечно, это весельчак и балагур в первую очередь. Вот, да. Михаил Павлович, ну расскажите, какой у вас секрет? Как удается таким большим коллективом руководить? У вас ежовые рукавицы, кнут, пряник, что у вас? Есть ли в народном хоре имени Титовича какая-то своя собственная система мотивации сотрудников? Редко приходится применять кнут. Больше пряников можно было больше дать, але не всем хапает, сколько хочется. Знаете, это просто люди однодумцы, люди знают, чего они пришли, люди знают свою профессию. Хоть, так сказать, не можно нам похвалиться великими зарплатами, але это люди, які працюють не за гроші, а працюють за ідею, працюють за свою професію. І це дає можливість розуміти один одного. Головне довести до вирішення якихось задач мистецьких. І, дякую Богу, уже столько годов все отримывается. Скажите, пожалуйста, Дмитрий, я понимаю, вы музыкант хора. Вообще интереснее, когда не только оркестр играет, а когда оркестр играет, артисты балета танцуют, а хор поет. В чем здесь, наверное, главное отличие? Ну что, главное отличие в том, что мы делаем одно дело, работаем вместе, поэтому это все ассимилировано. Оркестр, балет, хор, только вместе. Да, есть репетиционные процессы, когда каждое подразделение этого коллектива работает отдельно. Да, есть репетиционный процесс, да, есть сводные репетиции, но в конечном итоге это все приходит к одному. Насколько я знаю, 63 года уже существует хор имени Титовича. Есть ли еще точки на карте на планете Земля, куда хор Титовича не добирался пока? Ну, есть. Но не так много и засталось. Ну, в Австралии мы не были, в Америке не были. А на Дальнем Востоке, бывший Советский Союз, мы все проехали, можно сказать. Доезжали пару раз до Китая, до Кореи. Европа ближняя, конечно, то тоже все маршруты проезжены. Но надеемся, что еще посетим уже и Америку, и Южную, и Северную. И Австралия это мусит тоже, так сказать, не близкий. Ну, если уж поедете, то уже все и доездите. А мне вот интересно, во сколько начинается день в хоре? Какой у вас рабочий график? Кто раньше приходит? Да. Артисты балета, музыканты или вокалисты? Конечно же, наш руководитель. В первую очередь, а потом же мы к 9 утра. С чего начинается день рабочий? С хорошего Распевка. Ну, это понятно, конечно же, но просто как график. Распевки, да, рабочий процесс, распеваемся, потом входим, занимаемся творчеством, разучиваем произведения. Замечательно. Какие ближайшие выступления у хора имени Титовича, помимо установки рекорда для студии хорошего настроения, планируется? Ну, я бы хотел сказать, что мы были у Рогачеве с концертом. И такое совпадение. Зараз ідзе такая грамадская культурная акция «Мы белорусы, мирные люди». И мы в Гомельской области это отчиняли вот эту акцию. И там совпадение такое, что был день вызволения Рогачева. 24 числа. И, знаете, прыемна, что была полная зала людей, всяких, от малых до великих, и пожилых вельмі людей. І вельмі былі ўдзячны і дзякавалі нас, і асабіста і ко мне прыходзіў, дзякуюць, які канцэрт, якое мастацтва народнае, што можна гэтым ганарыцца і радавацца. Вот. Ну а зараз таких далёкіх пакуль што няма. Мы толькі у красавіку паедзем у Маскву на дзень яднання Беларусі і Расіі, а да гэта будзем по Беларусі кататься. Хорошо, значит, все смогут услышать и увидеть хор имени Титовича. В 2004 году Национальный академический народный хор был назван государственным учреждением. То есть теперь это настоящая единица, в которой есть и свой рабочий график, и отпуск у сотрудников, и, в общем, все по-настоящему. И, видите, один коллектив з першых, які такое ганаровае званне, статус атрымаў нацыянальны. Мы, я думаю, что даже першы коллектив наш атрымаў. Ну, конечно, это обязывает працаваць еще лепш и больше отказнее. Ну что ж, спасибо вам большое, что с самого утра к нам заглянули. И заглянули для того, чтобы студия хорошего настроения смогла еще раз порадовать зрителя. Расскажите, что же сегодня будет за композиция исполнена в студии хорошего настроения? Ведаеце, такая, як мне здаецца, вельмі удачная кампазіцыя. Напярэдадні вясны у нас такая есть вокально-хореографичный номер «Вясна ідзе», где будут гучаць і народныя тэмы, і кампазітар прыклаў сюды руку Эміль Наско, ну і, канешне, аркестроўшчыкі, апрацоўшчыкі народных песень, якія будуць гучаць. Так што я думаю, што людзям вельмі спадабаецца, зноў-такі напярэдадні вялікай поры года, прыгажуні вясны. Ну что, и, знаете, весна идет, удержать да? это просто невозможно, друзья. Весна идет в вокальном сопровождении 90 голосов в студии хорошего настроения. Не переключайте. Для тех, кто только что включил телеканал СТВ, сообщаю, что сегодня в студии хорошего настроения устанавливается очередной рекорд. На съемочной площадке сегодня не только поместится, но и споет Национальный академический народный хор Республики Беларусь имени Цитовича составом 90 человек. Итак, дружно будем сегодня всех красивой белорусской песней. Такого у нас еще не было. о правде мы не есть. И думаю, что это хорошее начало, оно получит огромное развитие нашего хорового дела, так нужного всегда. И так, особенно в время, когда идет эта масс-культура без культуры, так необходимо нам противление вот этому ненужному наплыву. И мы все рады, то, что в Союзе музыкальных деятелей, который насчитывает 1500 членов, родилась такая творческая ассоциация хоровых дирижеров. Поздновато, но вряд лучше позже, чем никогда. Очень активные люди. Видите, за такой короткий срок, я думаю, что нужна ассоциация вот так вот по-хоровому, по-настоящему, по-творческому, не отмечала свое рождение. Давайте пожелаем им счастливого пути. Я думаю, что все разом мы много можем что-то сделать для нашего государства, для нашей культуры, для восстановления, так сказать, заботы Совета Министров о хоровом развитии хорового жанра в нашей стране. Добрый шлях! По заявлению народного артиста Беларуси, художественного руководителя и главного дирижера Национального академического народного хора имени Геннадия Титовича, профессора Михаила Павловича Дриневского прозвучит сочинение Андрея Зубрича на стихи неизвестного автора «Ищите Бога». Ищите. Дорогие, Михаил Павлович, вернитесь, пожалуйста, назад. Наступает торжественный момент нашей встречи, нашего вечера. Нам очень приятно находиться рядом с вами на этой сцене. В праздничной обстановке от лица Ассоциации хоровых дирижеров Беларуси мы выражаем свою глубочайшую благодарность и признательность нашим старейшим педагогам, внесшим неизмеримо огромный вклад в развитие хорового дела нашей страны. Дорогой Михаил Павлович, вы всегда были светочем для народной, для академической, для всей хоровой музыки Беларуси. Разрешите выразить нашу маленькую, скромную, но такую сердечную, глубокую благодарность путем вот такой подяки. Колодезі, да й в колодязі, в холодненькій, там купалися два голуби, да й два сизеньких, два братеньки, два родненьких. Меж их двоих, да и не родный брат. Один каже, утопим його, другий каже, спитаєм його, а ці ёсць у яго родны бацюшка, а ці ёсць у яго родна матушка, а ці ёсць у яго родны брацелька, родная сестра, а ці ёсць у яго Дробны дзетачкі. Ціхі Дунай, это бацька мой, сыра зямля, это маць мая, у лузе салавей, браціц мой, у бары зязюля, сестра моя, у полі бяроза, молодая жона, адростачкі, Ох, дробны дзетачкі. Ціхі Дунаю, прыўкалышыць мяне. Ціхі Дунаю, прыўкалышыць мяне. Маць зямля, прыкапаець мяне. Маць зямля, прыкапаець мяне. Салавей пашабеша па мне. Салавей пашабеша па мне. Зязюля, пакукуіць па мне. Бары зязюля, пакукуіць па мне. Полі пашуць надо мной. Адростачкі парастуць па мне. Адростачкі парастуць. Сёння Дзяржаўны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Геннадзя Іванавіча Цітовіча знаходзіцца у Беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту з нагоды стварэння кінафільма пад назвай «З глыбінь жыватворных». Вот это, мусіць, назва і нам подсказала здымаць кіналенту тут, таму што музычная культура і культура народнай архітэктуры — самыя старадаўнія культуры. Это два крыла нашай агульнай культуры. Мы бачым песенную мелодыку в архітэктуры, мы бачым архітэктурную мелодыку в нашай народнай песні. І таму нам здаецца і пастановачнай групе, што гэта будзе нейкім больш праўдападобным, больш зямным, больш беларускім па духу, па сэрцу і наогул па нашай беларускай прыродзе і нашай беларускасці. Дзяржаўны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь з вялікай удзячнасцю і гонарам носіць імя яго заснавальніка, выдатнейшага чалавека, музыканта, фалькларыста і грамадскага дзеяча Геннадзя Іванавіча Цітовіча. Ён знаходзіў кантакты і добрыя размовы і з малым, і старым, і з вучоным, і з калгаснікам. Это такія якасці, якія, мусіць, Божанька дае аднаму і можа, чалавеку і ў 100 гадоў. Мы яго называлі творчым бацькам. Ён радаваўся нашым поспехам, ён называў хор сваёй дачкою, мяне называў ён творчым сынам. Мы сядзелі і за сталом, і за чаем, і за другім, размаўлялі, і ў яго я часты госць быў. Хор выйшаў з самадзейнасці, з Падлескага хору, там ён кіраваў хорам. У 52 годзе заснаваўся дзяржаўны калектыў. І на працягу 22 гадоў ён быў мастацкім кіраўніком. Мне пашчасціла 6 гадоў поплеч працаваць з Геннадзем Іванавічам, яшчэ да пенсіі. І до 86 года я так же сама, калі Геннадзь Іванавіч быў на пенсіі, это мой был творчы бацька, это был мой настаўнік, это мой был парадчык, это просто чалавек з вялікай літары. І я ўдзячны лёсу, што я сустрэўся з такім чалавекам. Не одна, а сразу две. Наша беларуская зямля, наш народ вельмі багаты і багатай музычнай спадчынай. Запісана десяткі тысяч прымераў народных песень, народных танцаў, інструментальных найгрышаў. І калі мы стваралі новую праграму пад назвай «З глыбінь жыватворных», мы ставілі перад сабой задачу, каб в этой праграме прагучалі впершыню народныя песні календарнага цыкла паўгадавога. В этой праграме няма ні адной песні, дзе б яна гучала. Во всякім разе я не чуў, і наши артысты не чулі. Это зусім, так сказать, такія старажытныя пласты. Вот. І мне здаецца, калі кожны з нас, хто мае дачыненне да мастацтва, да музычнага мастацтва, будзе агучваць гэта багацце духоўна народа, тым больш мы станем багатымі духоўна. Было два канцэрты прэм'ерных, і калі Глядзіш на твары людзей, калі пасля канцэрту чуеш словы падзякі за вот эту складаную працу, я вам кажу, дык неяк гонар бярэ за тое, што мы гэта стварылі. І думаю, што мы і далей пойдзем па аднаўленню нашага музычнага фальклору, па адраджэнню нашай беларускай музыкальнай культуры. Святая Тройца настае. Пойдзем, дзеванькі, у гай гуляць, у гай гуляць, вянкі звіваць. На годы добрыя, на жыта густое, на ячмень каласісты, авёс расісты, на грачыху чорную і капусту белую. Ой, ты, Тройца, Пресвятая Богородица, ой, Тройца, Тройца, Ай, не радуйся, дзялянку, ай, не радуйся, дзяляны, не к табе ідзем вянкі віць, не к табе ідзем вянкі віць, а узрадуйся, бяроза, узрадуйся, белая, мы к табе ідзем вянкі віць, мы к табе ідзем вянкі віць, мы завьем вянкі на все святы от Троічкі да Пятра, пакуль Троіца дзеўкам збор, а прыйдзе Ілля, дзеўкам разбор. Ой, цячэ муравей, цячэ, ой, нясе муравей красу, на дзявочую красу, нясе, была маці адна дачка, да і тая самавольніца, як пайшла да віру вады браць, яна вады не набрала, каля віру скакала, ды ў віру скачыла. Ой, віру, віру, як жа мне цябе назваць, ці назваць цябе зяцем, не заві ты мяне зяцем, заві мяне падсапальнічкам, зялёненькі муравейнічкам. Истинный твар! Володар, Володар, отчиняй ворота! А хто клича? Князёва дитя! А навошта клича? Сад по красочке! А навошта красочки? Віце вяночки! А навошта вяночки? Пойдем у таночки! Я ходила, Маша, по саду, я ходила, Маша, по саду, по саду, по саду, по саду, по саду, по саду. Укусил комары за ногу, укусил комары за ногу. Ой, ой, не могу, укусил комарик Машу за ногу. Ой, да ты родная за Косары косять, а ветер повеевает. Шовкова трава, ты на косу повеевает. Шовкова трава, ты на косу повеевает. Здесь мой миленькой, да, дам на силовный коне играет. Ой, годи, годи, ты на силовный коне играти. Приди до мяне, ты вячэру вячэрати. Як наварила я, той вячэрай здорова. Во мне попала я, где на Украину Сёння Купала, заўтра Іван. Зыдзі, сонейка, зайграй нам, каб зялёныя лугі шумелі, а сырая зямля стагнала ад дзявочага гуляння і жаночага спявання. Иванишка, Иванишка. Пеклі ведзьме вочы, каб расы не збірала і красы не здзіўляла. Колодезі, у холоднім, там купаліся два голуби, ды два сизеньких, два братики, два родненьких. Меж их двоих, ды няродны брат. Один кажа, утопім яго, другі кажа, спытаем яго, а ці ёсць у яго родны бацюшка, а ці ёсць у яго родна матушка. Достается с-под крылами. Чары солнечной поры запели чароты. Сустракаючись вітанне, наш горить. Яе дружачка ясна зорачка, яе вазок з тоўстага лятку, яе кажушок з белага сняжку. Вороты скрипят, морозы шумят. Ой, рано, рано, морозы шумят. Ой, колядочки. Огромное вам спасибо. Ну, ведаеце, мы незвычайна закончым наш канцэрт, таму што у свой час не паспелі заспяваць песню, цудоўная песня, я думаю, што хто чуў, яшчэ раз не грэх пачуць, хто не чуў, я думаю, тоже будзе вам даспадобы. Это Акуджава «Молитва», якую, як новыя музыканты здзіўляюць, кажуць, ніхто б не падумаў, што гэта песня можа гучаць у народным хоры. Дзякуючы апрацоўцы Віктора Шыкаўца, нашага хармайстра, вот яна пайшла ў свет, і я думаю, што і паслухаем і папросім Господа Бога по крышачку кожнаму даць чаго-небудзь. Солістка наша Рената Матвеенко. Земля. Понравилось вам? Понравилось? Филармонии. Кожны творчы арганізм, дзейнасць якога працягваецца не адно дзесяцігоддзе, выбірае свой рэцэпт даўгалецця. Выбар між тым небагаты. Альбо з энтузіязмам неафіта азірацца па баках, намагаючыся пераймаць павевы часу, альбо з пурытанскай прынцыповасцю бальзамаваць традыцыі ды густы сваіх пачынальнікаў, альбо з парадаксальнай пераборлівасцю інтэлігента, для якога існуе толькі мода на вечнае, браць пад увагу прагрэсіўна-кансерватыўную культуру англійскага газона. А ўзорная адметнасць жывога зялёнага дывана дасягаецца не рэгулярнай перасадкай, не заменай травянога покрыва, а карпатлівай, штодзённай на працягу стагоддзяў культывацыяй, доглядам, беражлівым і далікатным, камфортным і для новых парасткаў, і для каранёў. Наўрад ці можа быць што-небудзь больш нацыянальным, па-сапраўднаму народным, чым дзяржаўны акадэмічны хор пад кіраўніцтвам Міхася Дрынеўскага. Хор, дзе гучыць беларускае слова, беларуская песня, беларуская музыка, дзе танцуюцца беларускія танцы. І гэта на працягу ўжо 50 гадоў. Сакрэт просты. Кіраўнік хору, напоены вадой з роднай крынічкі, накормлены роднай зямлёй матухнай. Пойду же я по темным лесам. У мяне дурной розум на чужую сторону. Нормально? Да я ж басовать не умею. На чужой же сторонці, ні батька, ні мати, только в саду же вишневому же поют соловейки. Тоніш глыбінка Палесся. Доўгі час яна была адрэзана ад цывілізаванага свету балотамі ды лясамі. Але ж які там таленавіты, непаўторны люд. Колькі памятае сябе Міхась Дрынеўскі, тонішцы заўсёды спявалі. На працы, падчас адпачынку. Ледзь не ўсёй вёскай, па некалькі чалавек і ў адзіночку. Спявалі прывабна і хораша. Знакаміты паэт-песеннік Адам Русак, наведаўшы ўпершыню Тоніш, назваў вёску салаўіным берагам і адначасова напісаў такое вось двухрадкоўе. Ой, не едь, мой милый, в Тониш, не заедешь, а утонешь. І вёску ён абазваў салавіным берагам, таму што спявалі, да я ж пры мне пры дзяцінстве дзеўкі не спалі, дзеўкі і хлопцы не спалі. Я даже ўздзіўляюсь, як яны маглі працаваць, і зноў прыйсці і з вечара да ранку спяваць, танцаваць і зноў працаваць. Нейкія былі вынослівыя, нейкія былі семіжыльныя, можа, людзі, але было вельмі і вельмі весела. І людзі як-то Дапамагалі адзін аднаму. Можа быць, так пасляваенныя годы, это цяжкія, аб'ядноўвае людзей, вот, і робіць іх людзей людзьмі. Мне здаецца, што гэта трошку страчана ўжо не так, як хацелось бы. Вёска была глухая, без радыё і святла. Яна шмат гадоў была адрэзана ад цывілізаванага свету непраходнымі балотамі ды лясамі. Усяго пяты месяц ад народзінаў пайшоў Міхаську, калі грымнула вялікая айчынная. У адзін з першых дзён яе Павел Фёдаравіч, бацька Міхася, па чарзе моцна-моцна расцалаваў кожнага з чатырох сыноў малалеткаў і пайшоў на ўсход бараніць маці айчыну. Тое ж зрабілі і многія іншыя мужчыны тонішцы. Гітлераўцы ведалі гэта, не маглі дараваць мірнаму насельніцтву вёскі. Людзей катавалі, забівалі, палілі. У 43 годзе 6 студзеня перад Раством Христовым немцы загналі ў царкву 267 душ і забілі і спалілі. Сярод іх было 115 дзяцей ва ўзросце да 14 гадоў. Ева Александровна Дрынеўская, на шчасце, выжыла разам са сваімі дзеткамі. Тады яны ўжо не адзін дзень жылі ў зямлянцы на балоцістай палескай выспе. Балотныя выспы Палесся — нашы ўратавальнікі. Зімамі у куранях вакол жаровень мясціліся, чакалі лета збавительнага. А каб не засеклі нас немцы па вогнішчах, перабіраліся з галаватага вострава на Калінавы, адтуль на сярэдні і так далей. Тры зімы так. Не привядзі Господь. Абстраляўшы з гарматы рэйхстаг, Павел Фёдаравіч вярнуўся дадому толькі пад восень 1945-го. Прывёз ён у хату забаву з забаў, трафейны нямецкі губны гармонік. Потым бацьку за ягоныя цяслярскія вырабы нехта аддаў акардэон чвэртку, а бацька з валовай скуры зрабіў бубен. Усе мы, пяць братоў, гралі і спявалі. Бацька любіў нас слухаць. Асабліва, калі іграў Міхаська. Але каб ён стаў прафесійным музыкантам, ні-ні. Хіба ж гэта сур'ёзны занятак? Вось цяслярнічаць, як бацька, зусім іншая справа. Калі ён ішоў з фронту, так его такі сундук, здаровы сундук быў. Я даже удивляюсь, як ён яго нёс или даже чем-то перевозить. Там ее сверлы были, там ее трещотки были. Я памятаю, и колхоз этими трещотками карыстаўся, и вся вёска этим сверлами, калі хаты адбудоўвалі после войны. Батько був скуповатий, бо треба ж п'ять хлопців, треба було вчити, а мати добре, добре. Не раскидистый был. Ні, о, ні, всіх собі груб. А так як от у нашай сям'і не было дзяўчат, толькі хлопцы, так мы і дзявоцкую работу рабілі, памагалі маме. Яшчэ падлеткам ён рукі сапсаваў. Копны сена цягаў, усё на выцягнутых. Вось і расцягнуў жылы. Яно і цяпер даецца ў знакі. Жыццё не песціла. Затое ўсё ўмее і касіць, і сталярнічаць. Але ж, як казала маці, дай Божа ўсё ўмець, ды не ўсё рабіць. Для вёскі музыка не прафесія, казаў бацька. Маўляў, будзеш старцам па вёсках ездзіць, пабірацца. І белага каня табе купіць, каб лепш падавалі. У мяне грошай няма. А Мішка грає. Мишка бесплатный был. Конечно, тоді всі були безплатні. А хлопчыка так цягнула і вабіла музыка. Дзесьці ў 54-м узнік у Тоніжы калгасны хор. Наведвала яго практычна ўся вёска, а кіраваў ім тады 13-гадовы Міхась Дрынеўскі. Аднойчы я чуў, як маці ўначы прасіла бацьку не перашкаджаць мне вучыцца гэтаму. Бо Міша, казала маці, ужо вялікі хлопец. Дык хай вырашае сам свой уласны лёс. Галоўнае, бацька казаў, вучыцца трэба. І ўсе пяцёра хлопцаў вучыліся з пахвальнымі граматамі. Не таму, што вельмі хацелася вучыцца, а таму, што трэба было прынесці да хаты не ніжэй за 4-5. Дысцыпліна была. Бацька казаў: «Хочаце пражыць трошкі лягчэй, чым я, вучыцеся». Благаславенне было атрымана, і ў 15-гадовым узросце Міхась Дрынеўскі паступае ў гомельскае музычнае вучылішча. Ідзе глыбей і больш дасканала засвойваць сакрэты баяна. Ды, на жаль, мара пакуль што непадуладная. Праз 2 тыдні пасля пачатку заняткаў ён вяртаецца дадому. Не было дзе ў Гомелі хлопцу жыць, ды і наогул сродкаў нават на хлеб не хапала. Але ўжо тады, у юным узросце, Міхась праявіў і свой характар, і настойлівасць, і цярпенне. Праз 2 гады ён зноў паступае ў музычнае вучылішча, толькі на гэты раз на аддзяленне харавога дырыжыравання. Тады ён ужо быў цвёрда перакананы, што гэта яго прызванне. Адно адзінае на ўсё жыццё. Міша за гармошку повісив через плечо і вже дає, наярває свої всякі карапет, польку, левоніху, Да, ойра еще было такое, да, падиспан, ойра, ойра. Ну, Да. На 12 колен. Не говори. І вже Міша йде, а ми вже танцюємо по всьому. А не така ж була дорога. Дорога буває, що ступнеш і на коліно впадеш. Да, у Піднявся, грязь. Піднявся і знов. Ох, весело, весело було, щоб ви знали. Що Это вам весело, вы танцевали, а я играл. Ну што і казаць, і яму хацелася патанцаваць з дзяўчатамі. Але куды ж? Трэба іграць. Ён быў адзіным баяністам на вёсцы. Коли ты хорошо музычишь, да, хорошо танчишь, вот, и умеешь заспяваць, и умеешь потанцевать, умеешь поиграть, а кому же это не падабаецца? Конечно, падабаецца. И многие женщины, может, и губляць голову из-за этого. Навука з нуля, без ведання нот, была складанай. Сярод навучэнцаў ён быў адзін непадрыхтаваны. Спяваў і іграў на слых. Яму было зайздросна, бо ўсе гарадскія закончылі музычныя школы, а ён з глухамані. Хадзіў у школу, калі яшчэ і электрычнасці не было. Спачатку лучынка, пасля керагазка. Але ў гады вучобы ў кансерваторыі ён ужо быў даволі вядомым студэнтам. Капэла палаца культуры трактарнага завода, якой ён кіраваў, мела усесаюзнае прызнанне. Яе ўсхваляў Рыгор Шырма, і яна была спадарожніцай дзяржаўнай акадэмічнай харавой капэлы БССР. Як бы там ні было, акадэмічную музыку пераважыла народная. Пераважыла таму, што Рыгора Шырму апярэдзіў Геннадзь Цітовіч. Геннадий Иванович Титович – музыкант, фольклорист, дирижер, организатор. Не часто Боженька дае столькі якасцяў аднаму чалавеку. У 1952 годзе зарганізаваў ён дзяржаўны народны хор Беларусі. Калі я скончыў кансерваторыю, ён запрасіў мяне працаваць разам. А колькі сядзелі мы з ім і за чаем, і за чым іншым, заўсёды размовы пра музыку, пра беларускі фальклор, пра невычэрпнасць народнай творчасці. Мяне ён называў сваім творчым сынам. І калектыў Геннадзій Иванович перадаў мне як народную спадчыну. Цітовіч сабраў па ўсёй Беларусі больш за 3000 песень. А вось з хорам займаўся мала. Творы разучвалі штатныя хормайстры, і Дрынеўскі сярод іх. Было гэта не так проста. У калектыве на той час працавала шмат артыстаў без аніякай музычнай адукацыі. Затое з усяго развучанага Цітовіч умеў зрабіць музыку, а не толькі паслядоўнасць праспяваных нот. Ён адчуваў музычную драматургію не на ўзроўні цішэй, гучней, а так, як яна дыхала. І Дрынеўскі сам стаў іначай ставіцца да песні. Зразумеў, што куплетная форма зусім не азначае простыя паўторы. У апрацоўках куплеты павінны быць рознымі. Дасягнеш гэтага, і песня будзе дыхаць. Можа быць, калі я б не сустрэўся з Геннадзіем Ивановичем, не чуў ад яго адносіны і разважванне пра народную песню, пра яе душу, пра яе жывую душу, пра яе багацце, можа быць, я так бы і не чуваў. Ён працаваў у хоры за 6-7 рублёў заробку. Цітовіч раіў: пераходзь у капэлу шырмы, хутчэй зробіш кар'еру. Хаця Цітовіч даражыў ім бязмерна і адкрыта. Ён бачыў перад сабой талент, непадробны, народны. Бачыў такога ж, як і сам, сапраўднага самародка. І таму зусім не выпадкова, што праз 6 гадоў, як ён казаў, выдаў замуж дачку сваю песню за Дрынеўскага. І вось наш Дрынеўскі кіраўнік Белдзяржхору. І пайшла яго слава далёка ў гору, куды толькі хор той не запрашалі, у краінах, якіх толькі не пабывалі. І хоць стаў наш Дрынеўскі народны артыст, але роднай зямелькі адданы ён ліст. У вольную хвіліну да нас прыязджае, бо родны свой тоніж ён не забывае. Без малога 40 гадоў Міхась Дрынеўскі мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор хору, які па праву называюць жамчужнай беларускай культуры, творчай візітнай карткай краіны. Трымацца ў лідарах дапамагае перш за ўсё адказнасць за той прадукт, які нясеш людзям, за песню. І мяне вельмі крыўдзіць, калі бяруць нашы кампазітары ці паўкампазітары, ці амаль што беда, што зараз усе і паэты, і кампазітары бяруць народную песню і так пераліцоўваюць, што яе не пазнаеш. Это рабіць не трэба. Гэта помнік наш гістарычны, гэта помнік наш духоўны, гэта наша гісторыя. Бліскучыя народныя песні «За туманам» і «Ой, рэчанька» у выкананні Дзяржаўнага акадэмічнага народнага хору можна слухаць і 5, і 10 разоў запар. Як і шумеў камыш, які проста выбівае слязу. Бо гэта класіка, наша, нацыянальная. І выконвае яе калектыў класічны. Выконвае так, што дастае яно, тое выкананне, да глыбіні душы, да самых патаемных куточкаў сэрца. А ведаеце, я доўга думаў над гэтым песняй рускай. Калі б яна, можа, была беларускай, я б раней бы зрабіў выпрацоўку. Але яе так незаслужана утапталі ў гразь, што мне хацелася яе падняць, даць ёй тое, чаго она каштуе. Песня пра любоў. Конечно, народная творчасць, яна тут много нарабіла сваіх куплетаў. Шумеў камыш, а мы ў канаве, і далей не буду казаць. І мне хацелася яе воздаць ёй тое, што она заслугоўвае, і зрабіў. І праўда, калі я зрабіў апрацоўку, я 10 гадоў не спяваў. Чаму? Тоже баяўся, што, так сказать, зверху падумаюць, што не тым займаецца чалавек, што это... А потым, калі, праўду скажу, калі я ўжо атрымаў ганаровае званне заслужаны дзеяч мастацтваў, я пусціў у свет гэту апрацоўку. І даже мне адзін чалавек, працаўнік Цэнтральнага камітэта нашай беларускай партыі, сказаў: да, смелы чалавек. Ну, а в чым моя смеласць? У рэпертуар хору гэты твор трапіў з аднаго боку не выпадкова, а з другога, прайшоўшы доўгі і складаны творчы шлях. Шумеў камыш выношваўся 10 гадоў. Ці не таму твор і заззяў, прывабна, ярка, непаўторна. Народная песня для Міхася Дрынеўскага самы сапраўдны брыльянцік, а народная творчасць у цэлым недатыкальная скарбніца. 4,5 дзесяцігоддзі ён у вялікім, па-сапраўднаму народным мастацтве. Так што і цану творчасці, і важкасць кожнага твора ведае спаўна і адназначна. Ці не ёсць сапраўдны грамадзянскі подзвіг гэта адзінавер'е, гэта адзіная любоў, дзеля якой ахвяруеш усім астатнім. Ну, в першую чаргу это семьей. Мне двое детей, а я командировочный человек. Жонцы приходилось самой их. Хотя, конечно, я бы тоже хотел быть побач, але такая моя профессия. Ну, дзякуй Богу. И дети, и жонка разумелі, і зараз разумеюць. Ён звычайны чалавек, сціплы і таварыскі, абаяльны і даступны. А калі трэба, катэгарычны і прынцыповы. Асабліва ў роздумах-развагах аб сённяшнім становішчы музычнай культуры. Востра хвалюе і балюча непакоіць Міхася Паўлавіча усё тое, што гучыць сёння ў тэле і радыёэфіры. Бяздарныя шлягеры, падробкі, так званая фанера проста выводзіць яго з сябе. Як і сямейнасць, штучнасць некаторых калектываў, што жывуць славай не ўчарашняга, а нават пазаўчарашняга дня. Адным словам, перакананы ён, наш мастацкі агарод даўно трэба было б ачысціць. Мне, ведаеце, вельмі шкада народную песню у тым стане, вот, у якім яна зараз знаходіцца у акружэнні вот это, як Шырма калісьці казаў, гнуса, вот это бездуховнасці, без ідэйнасці, безразумнасці. І я жду таго часу, калі ўсё же з'явіцца цэнзура і будзе прапускаць тое, што патрэбна людзям, а не тое, што кому-то патрэбна з якіх-то камерцыйных, можа, так сказаць, спраў. Ні ў адной краіне свету, упэўнены Дрынеўскі, няма такога багацця народнай культуры, як у нас. А мы душым, знішчаем яе арыенціроўкай на заходняе, чужое. А якая багатая і бязмежная ў вартасцях наша царкоўная музыка. Гэты найвышэйшы выканальніцкі пілатаж. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. У дзяржаўным акадэмічным больш як 100 чалавек. І як усякая творчая асоба, кожны з іх характар. Той характар, які трэба зразумець, уважыць, ацаніць, заахвоціць, да якога трэба прыслухацца, прыгледзецца, з якім варта параіцца, пасакрэтнічаць. І калі гастролі, усе як адзін на гастролі. Калі паказваць сваё мастацтва, так у цэласным выглядзе, каб і хор, і інструментальная група, і балет, хаця вялікая колькасць удзельнікаў гэта дадатковыя грошы. Калі ўжо паказаць Беларусі, то прадстаўнікі мастацтва ад рэспублікі, то хочацца як-то аб'ёмна, як мага больш паказаць. А в абшчыпаным варыянце што можна паказаць? Ну, нічого такого, на мой погляд. Понимаете? Масавая такая народная культура, яна і патрабуе масавасці. Сугучча і ў танцах, карагодах. У две, ў тры пары карагод не паводзіш. У яго калектыве шмат людзей таленавітых, здатных. Яны не столькі адукаваныя, колькі здольныя ад прыроды. Іх галасы па-сапраўднаму народныя. У іх усё народнае: душа, характар, прырода. А народным трэба даражыць. Дрынеўскі акцэнтуе ўвагу на народнай манеры з яе адкрытым гукам і заваёўвае нават Маскву. Заваёўвае вяршыняй сваёй дзейнасці, аднаўленнем абраду беларускага вяселля. І тое, што гэтая вяршыня выпадае на цяперашні час, калі калектывам кіруе народны артыст Беларусі, прафесар, старшыня праўлення Беларускага саюза музычных дзеячаў, член камісіі па прысуджэнню дзяржаўных прэмій, толькі надае ягонаму хору новы віток прызнання. Некалькі гадоў таму Міхась Дрынеўскі на сваёй малой радзіме у Тонежы Лельчыцкага раёна пачаў будаваць храм. Іншым разам не-не ды і задумаешся, якой бы беднай, непаўнацэннай была б наша існасць, калі б не было ў жыцці праведнікаў, духоўных выразнікаў усяго таго, што мы называем беларускасцю. Премия Союзного государства в области литературы и искусства. Для меня музыка – это моя жизнь, а музыка отображает жизнь людей. Я с детства, с маленства, я еще сам не помнил, я уже любил, говорят, петь, закончил консерваторию, вот уже 45 лет работаю в национальном хоре, много работал с коллективом художественной самодеятельности. Я с удовольствием берусь за те народные песни, в которых есть смысл глубокий, в которых есть история народа, в которых есть сопереживание людские. У нас три группы: хоровая, танцевальная, оркестровая. Так что у нас есть возможность исполнять и крупные сочинения, и народные песни, народные танцы. Музыка – это тот же самый мир, так сказать, в отражении. И музыку тоже надо понимать, вот, чтобы ее полюбить по-настоящему. Мы берем у народа народную песню, народный танец, народную музыку берем. Ну и где-то в другом, так сказать, виде возвращаем опять народу. И это такой бесконечный процесс. Но что касается России, так это же самые наши братья и сестры, что называется. У нас в репертуаре очень большой процент русского музыкального искусства. Русская песня, она широкая, она размашистая, она голосистая. Танцы русские тоже зажигательные. А люди любят вот это. И белорусы это тоже любят и с удовольствием слушают и смотрят. Дружбы народов через искусство, мы богаты этим. Какой-то итог сделанного за 61 год хором. Ну и я уже долгожитель, я тоже уже в хоре 45 лет. Это волнительный какой-то момент, приятный, что люди заметили. Конечно, это и почетно, это очень ответственно. Если сказать, что для меня это тоже неожиданно, опять-таки, но приятно. Ну и дай Бог, чтобы оно совершилось. Народная песня – гэта сапраўдная наша духоўная гісторыя. Гэта наша святыня, наш духоўны корань. З вусна ў вусны, ад сэрца да сэрца, праз многія стагоддзі прыйшло у цяперашні дзень гэта чароўнае дзіва. Ой, хорошо. Ух ты! і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. О, віншуем цябе, сябра наш. Сваточки, дорогие мои, ну давай же расцалуемся. Каб усё добра было. Дзякую вам за прысмакі. Дзякую, гаспадарыня. Але ж нам трэба спяшацца. Трэба, трэба. Бо зачакаюцца сваты з нявестай. У добры час. Паехалі, хлопцы, паехалі. У добры час, дорогие. Хто за Не пужайтеся, сваты, не пужайтеся, сваты, немного нас едет. 700 молодых сватов, 700 молодых сватов, кроме родных братов. 704, 704, мы всіх не знайшли. Станем, дай полічим, станем, дай полічим, може, кое прилічим. Не пужайтеся, сваты, не пужайтеся, сваты, немного нас едет. 700 молодых ваших, 700 молодых ваших, окромя сестру нашу. 704, 704, мы всіх не злічим. Станем, дай полічим, станем, дай полічим, може, кое прилічим. Ой, хто гэта? Ніяк сваты. А чаму пешу? Мы думали, свахи возом, мы думали, свахи возом, а свахи пешком ишли. А свахи пешком ишли, а свахи пешком ишли, молодого у мяшку несли. Його ноги тирчали, його ноги тирчали, а собаки гірчали. Да толькі на ей Бог маласіць. Да толькі на ей Бог маласіць, то нікуды зернетка не залясіць. Сваты в хату лезут, и у печь заглядают. Ці густа капуста, на ці густа капуста, ці вялікі горшок. Ці вялікі горшок каші, ці вялікі горшок каші, ці на густа. Сторон, дай нам сторон, дай приятель пора, дай той коза пора, дай приятель пора, дай той коза пора. Ой, Алеся, страшна мне. А калі мяне мой Рыгорка разлюбіць? Вось будзеш рымзаць, дык сапраўды разлюбіць. А калі разлюбіць, Дык пайду да ляснога возера, да утаплюся і стану русальніцай. Алёнка, ну што ты такое гаворыш? Паглядзі, якая ты ў нас прыгажуня, любата. Не такі Рыгорка дурань, каб ад такой прыгажосці адракацца. Ой, дзякуй, мае подружкі, за суружанка, что вы мою голову красиво прибрали, прибрали мою головку, як мака у цвяточек. Цвети, моя головка, последний денек. Брат мою косоньку расчесал, где мои уплеты подевал. Где мои уплеты подевал, и на море, и на Дунай попускал. Попускал уплеты на реки, расчесал косоньку навеки. Попускал уплеты на реки, расчесал косоньку навеки. О, даражэнькі, дай я цябе расцалую. Праходзьце, калі ласка. Дзякую, дзякую. Бойся. Да ніхто не вгадає, да ніхто не вгадає, да що нашим каравай. З трох речах водиться, да з трох речах водиться, з трох полёв. жылося і сладка пілося. На добрае здароўе! Тишей. Прошу, Тишей. Осторожненько. Вот Сядайце, так. калі ласка. Ой, мая даражэнькая. Так, сюды, сюды, сядайце. Татачка, каб усё добра было. Зараз паедзем да маладога. Паглядзім, які там стол. Так. Давай. Уселіся? О, паехалі. Паехалі. О, паехалі. Дзеткі мае даражэнькія, перад вамі бацькоўскі хлеб, соль. Пацалуйце хлеб. А цяпер адламіце ад хлеба па-добраму кавалачку, да пасаліце так, як вы любіце адзін аднаго. А цяпер, дарагія мае дзеткі і госцейкі дарагія, праходзьце ў хату, да садзіцеся за сталы вясельныя. Калі ласка, калі ласка. Далекі голубкі, далекі голубкі, за мной дом счастливый. Далекі повесточку, далекі повесточку, принеси мне весточку. Положи на пороге, положи на пороге, уже сынок у дороге. Положи на канавки, положи на канавки, едет сыну порог. Сладка пілося. Ой, малая цыбулька. Ох, і добрае ж вяселле ў вас атрымалася, сваточкі даражэнькія. Дзякуй Богу, дзякуй. А якая нарачоная прыгажуня ў нас, проста любата. А жаніх дык у нас удалы маладзец. Усё ў нас добра атрымалася. Дзякаваць Богу. Але ж нешта я не разумею. А что? Что это такое? Што гэта з нашай гарэлкай сталася? А что здесь могло произойти? Что? Что это? Горкая! Горько! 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 Вось ты мне адкажы, сват. Чаму у вас месяц нейкі не такі, як у нас? У нейкай смугі. Ніякай смугі я не бачу. Месяц як месяц, такі, як і у вас. Не, у нас такі прыгоженькі. Такі вось. Ну, вось прыгоженькі і ўсё. Які гэта такі вось? Лепей. Раз так, дык едзь к сабе на двор і глядзі на свой месяц на сваім двары. А я не поеду. Поедешь. Не поеду. Поедешь. Не поеду. Поедешь. Не поеду. Поедешь. А сваточки, голубочки, едьте домой. Едьте домой. Ці не черти вас привязали, нам едьте домой. Едьте домой. Привязали черти, как и новой жерди, не поедем, не поедем. Привязали злыдни на целые 3 дни, не поедем, не поедем. А привязали черти, как и новой жерди, не поедем, не поедем. Не черти привязали на целые 3 дни, не поедем, не поедем. А сваточки, привязали черти, А где ж нам подеться, а где ж нам подеться, як вяселле минется? А где ж нам подеться, а где ж нам подеться, як вяселле минется? Кому сено Кому сено знали, кому сено знали, соловьи назвали. Кому сено знали, кому сено знали, но котами назвали. Кому сено Кому сено знали, кому сено знали, с голубиками звали. Кому сено знали, кому сено знали, с голубиками звали. А где ж нам подеться? Сено знали, голубиками звали. Добрий вечір, поважаемые сябры. Вас вітае Нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Геннадзія Цітовіча. Мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор, народны артыст рэспублікі, лаўрэат Дзяржаўнай прэміі Беларусі, лаўрэат прэміі Прэзідэнта за духоўнае адраджэнне, ганаровы акадэмік Міжнароднай кадравай акадэміі, прафесар Міхась Дрынеўскі. А яшчэ менавіта сёння дзень нараджэння. Песня і танец і гэта спатканне даруюць вам радасць, дабро і любоў. Песня чуется. Адзін куточак зямлі. Ты такі непаўторны край, дзе крылы ўзнімаюць буслы, дзе асколачкам неба пасялёк мірным полі цвіце, і ля кожнай хацінкі прыгажуня бяроза расце. Па працоўцы Андрэя Саўрыцкага беларуская народная песня «Ой, как я стала сивой зязюлей». Солистка, лауреат республиканского конкурса белорусской песни Светлана Красовская. Шчабечуць птушкі пра каханне і шэпчуць дрэвы аб любві. Калі цябе я сустракаю, пра нас спяваюць салаўі, і шчасце зараз на далонях, і вечнасць у тваіх вачах. Цябе я зранку сустракаю, а потым мару па начах. Сёлета адзначаецца 75 гадоў вялікай перамогі. Гэта свята мужнасці і гераізму. І мы заўсёды павінны помніць тых, хто аддаў сваё жыццё за нашу шчаслівую будучыню. Сярод усіх імёнаў на зямлі у нашых сэрцах назаўсёды застануцца імёны тых, што не вярнуліся з вайны. Герояў, што салдатамі завуцца. Не сотни в вышине, ты выше. Саліст Уладзіслаў Качан. Старый старатель из Смоленска вспомнил последний свой бой. Сваты из Минска на Эльбе он повстречался весной. Ах, как вернулись друг к другу, как повлажнели глаза. Крепко обнявшись, солдаты сказали: «Это забыть нельзя». Пусть цветет, уже поет наша земля, мир ее не зовет наша земля. Наши воины пусть легионы пашет, встретятся мирно они. Пусть через много-много верст встретимся вместе мы. Небо в огне всё пылало, долго яростный бой. И партизаны старались, новой борьбой. Черные солдаты, кровавая была вражда. Нас не забудут герои, солдаты, это забыть нельзя. Старый солдат из России, из Беларуси солдат, помнит ту встречу на Эльбе, годы виски серебрят. Насмерть стояли солдаты, и замолчала гроза. Нам и сейчас говорит 45-й, это забыть нельзя. Пусть цветет, уже поет наша земля, Не зовет наша земля. Наши воины не нужны, пусть легионы. Музыка Леаніда Захлеўнага на верш Зіновія Прыгодзіча «У Лошыцкім парку». Дырыжор Міхась Дрынеўскі. У Лошыцкім парку чароўная восень. У Лошыцкім парку прастор, цішыня. І неба зажурана, чыстая просень. І рэчкі цяпла вераснёўскага дня. У графскім палацы з'яўляюцца косы. Мінулае бачыцца з лёгкай журбой. Чаруе навокал гарэзніца восень. Мы ў Лошыцкім парку гуляем з табой. Мы роі нячутна плывуць павуцінкі, крыляе істота і падае ніз. Загадала дышуць удалі сцяжынкі. І вабяць адкрыць сівых таямніц. У Лошыцкім парку чароўная восень. У Лошыцкім парку прастор, цішыня. І неба зажурана, чыстая просень. І рэчкі цяпла вераснёўскага дня. Беларуская народная песня ў апрацоўцы Міхася Дрынеўскага «Ночы мае, ночушкі». Салістка Святлана Красоўская. Ой. Беларуская народная песня балада у апрацоўцы Міхася Грынеўскага «Як пайду я дарогаю». Солистка, народная артистка республики Валентина Крылович. Гэтак на свеце трывожна, столькі пакуты і зла. Божа, я выдохну, Божа, дай нам хоць крышку цяпла. Андрей Зубрич, «Ищите Бога». З-пад гор гары едуць мазуры. товарыства ідуць калядныя цары. Па матывах беларускага традыцыйнага абрада, які захаваўся толькі ў адным месцы, у вёсцы Семежава Копальскага раёна Мінскай вобласці. Гісторыя гэтага абрада бярэ пачатак з 18 стагоддзя. У 2009 годзе гэта каляднае свята было ўнесена ў спіс нематэрыяльных культурных каштоўнасцей ЮНЕСКО. Салісты: народная артыстка рэспублікі Валянціна Крыловіч, Вікторыя Мачаліна, Дзмітрый Даўгадзімін, Уладзіслаў Качан, Дзмітрый Федзюкевіч і Сяргей Васілоўскі. Ідуць калядныя цары. Уладзіміра Смарскага на верш Сяргея Крахоўскага «Бярозы». Для вас спявае Рэната Матвеенка. Куды сплываюць тыя слёзы, што нашы маці пралілі? З іх сталі плачкамі бярозы, з іх сталі плачкамі бярозы. Па ўсёй знявечанай зямлі з іх сталі плачкамі бярозы, з іх сталі плачкамі бярозы. Па ўсёй знявечанай зямлі яны схіляюць вецце нізка, і слёзы коцяцца ў Каля віконных обелисков, каля віконных обелисков, на розстанях усіх дарог. Шумяць плакучыя бярозы па ўсёй знявечанай зямлі. Каб толькі больш ніколі слёзы, каб толькі больш ніколі слёзы па дзецях маці не лілі. Каб толькі больш ніколі слёзы, каб толькі больш ніколі слёзы па дзецях маці не лілі. Па дзецях маці не лілі. Беларуская народная песня «Грыля, грыля, шэры гусі». Для вас спяваюць лаўрэаты рэспубліканскага конкурса Наталля Базарэвіч і Вячаслаў Міналькін. Яўгена Дзеравянкі на верш Уладзіміра Караткевіча «На Беларусі Бог жыве». Саліст Вячаслаў Міналькін. На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Той праўду сцвярджае раса ў траве, як вечны зоркарод. Той праўду сцвярджае упартасць край і проза завет. І мовы залатая сталь, і нашы душы свет. І праўду сцвярджае ўсё спокій зноў, усім лёсам няхай спакая. У хмарах Купальская наша зямля. У хмарах Купальская наша зямля. І няхай на зямлі іншая кроў, што працуе сын. А няма нідзе меншых сяброў, і прыгажэйшых жанчын. Гэта край гэта край завод. У нас 20 лішнім тысяч рэк, 18 000 азёр. Ёсць такія хвалі свае ахраніць. Хай добра Міцная памяць жыве ў а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве, і хай сабе жыве. А калі ён шле на нас кару і гнеў, ну што ж мы свае? Вяршыні самы мокры крэў, Маланка не ламе. Музыка Леаніда Заплеўнага на верш Уладзіміра Карызны «Бяжыць мая рэчка». Салістка, народная артыстка рэспублікі Валянціна Крыловіч. Задушевные песни в народе живут. Только пой их, как сердцу положено. А врода дівоча шкода, у рум'янці така сила, що всі квіти погасила. Лебедоньку, мені на вітоньку. Нашы балельшчыкі, нашы слухачы, гледачы. Я лічу, што кожны чалавек, які дбае пра наша нацыянальнае мастацтва, гэта заўсёды наш. І мы заўсёды рады бачыць кожны раз вас. А так атрымалася, што за 68 гадоў наш дзень нараджэння супаў з канцэртам. І мы, конечно, вот даже падарункі даёце и за кулисами, и тут. Это лепш ваши аплодисменты, чем всякие там коньяки. В памяти застанецца, пакуль мы будзем прыходзіць. Дзякую, вы нам зрабілі вялікае свята. А калі мы вам трошкі да душы зрабілі, нам то гэта вельмі радасна. І я хачу падзякаваць увесь калектыў. Як вы бачыце, старались, і мне здаецца, што ў нас атрымалася.